Shona tur bonochi bonochi. Felis anochi pa tur esnan ku ta sigui nos aki na Hulanda i un felis tardi pa esnan aya na Kòrsou. Nos tin un bes mas huntu ku bo riba bo página Entrevista ku otro programa sumamente interesante presentá pa mi persona i tambe Netty. Mas klaro awe nos ta bai tin un invitado hopi interesante bo ta mira e kaba den den e background, Maneho aseptá, visibel i sigur. Teatro nos ta bon kombersá ku Mavis, lider polítiko di partido Mavis. Netty, kon ta ku bo? Bonochi Javier, bon tardi tur nos siguidónan tambe aya na Kòrsou. Danki pa sigui nos un biaha mas, danki pa ta huntu ku nos un biaha mas. Danki pa ta huntu ku nos den tur e programanan, esunnan ku ta kuminsá atardi, kaminda nos ta Kolega Tico Vos ta presentá su programa Ban Mas Profundo, e programa di Berta ku ta kohendo kaya masalmente. I awor aki ami ku bo sirbidó Javier Kratz tambe den programa Entrevista Ku. Danki pa ta huntu ku nos. Sigur sigur, nan ta papiando di programanan, keda pendiente pasobra mi ta djis nada pidi aki awor aki dja bierne próksimo lo bai tin e promé edishon di Shelter Domestic Violence, Building Hope, Change Lives. Nan ta bay start cu un serie di cuatro programa cerca nos di bo pagina tur djabierne anochi nuebor aki na Hulanda, esey ta bira di cuator na Corsou. Den e caso aki Nasha Desbarida y tambe Dairon Wiesken Lo ta e dos karanan ku ta bay presentá e programa aki pa bo. Kemendi bo sigui mira e desaroyo ku nos tin pa bo riba e plataforma di entrevista ku danki na tur esnan ku ta duna nos e konfiansa tur dia. Ban a introdusí nos invitado di awe. El a shòk nos tur dor di anunsiá su partido polítiko. Mavis Albertina, Felis dja rason pa bo konta. Pita bon konta ku bosnan Netty, Kumbai, Javier, un plaser di kompartí ku bos su espasio. Danki, danki pa ta huntu ku nos Mavis. E laga nos bisa petishon tabata ta di lunasnan atras kaba ku hendenan a aserká nos ku e petishon pa puntra Mavis pa bini den boso programa pa e splika òf pa e duna su opinion tokante e situashon aktual di Kòrsou. Pero ata nos ku Mavis awe kuater di novèmber binti binti ku un e ta ei pero ku un otro proposishon. Mavis mes ta drenta e kontienda di polítika. Sigur. Mavis Mavis, laga nos kuminsá na kuminsamentu. Banda di 2017 mi a tende un rumor ku bo ta bai lanta un partido. Pero pa nos sorpresa, bo no a partisipá si na e elekshon di 2017. Kiko a pone pa ku esei no a pasa i si ta bèrdat ku for di e tempu ei bo tabata bezig? No, no ta bèrdat ku mi tabata bai partisipá na elekshon di 2017. Mi a wòrdu puntrá si dor di dos te tres diferente partido pa partisipá, pero mi a splika nan ku no tabata e momento adekuá. Anto mi a splika nan e motibu tambe, pasobra E tempu ei tabata tin hopi kos ku tabata insigur riba nos isla i ami ora ku mi ta bai hasi algu mi mester tin shen por shento siguridat di loke mi ta bai hinka mi kurpa den pasobra una bes ku mi primintí algu mi ke kumpli ku esaki. Mi tin sinkuenta aña ta laborando den medio di komunikashon i si tin un kos ku e pueblo sa di mi ku mi ta un hende korekto, mi ta un hende onesto i ora ku mi bisa mi ta bai hasi algu, ani maske kiko pasa, mi ta kumpli ku lokual ku mi a primintí. Anto na 2017 kos a bini asina purá, bo sa elekshon ta seki bai den kurpa, un hende mi pidi bo pa partisipá, no, mi no tabata kla pa mi pa mi tuma e desishon ei. Ademas mi kanal di televishon tabata tin e temporada di apenas tres aña. Bo no ta hinka asina tantu sèn den un negoshi, kuminsá ku algu nobo, anto e ora ei bo ta lag'ele pa loke e ta, anto drenta un aventura diferente. Pasobra esei lo mustra ki tipo di persona bo ta, kon deskabeyá bo ta hasi kosnan, anto ku bo no tin struktura, ni bo no tin vishon, ni bo no sa kiko bo ta hasi. Anto e ora bo no por bini despues den politica bin bisa cu ami ke bay haci algo. Pasobra hende lo cuminsa bisa bo tende bo a caba di cuminsa un cos y bo ta bo mes tabata esun cu a stroba cu el a sigui funciona, anto awor bo ke bay haci algo otro. No, no ta ami. Mi por haci algo asina. Interesante pa tende aki. Ami tambe tin ku bisa mi a tende, eigenlijk mi ta na Kòrsou ainda, mi a tende rumornan ta kore ku bo ta bai drenta politika, pero mi no a tum'é na serio. Mi no a tum'é na serio, mi di no, mi mester bai drenta politika, babia televishon, nos a mira desaroyo di e planta. Despues di ora ku bo a anunsiá ku bo ta bai stòp ku programa, pa mi ta tin un par di siman kaba ku mi a tende ku ta bai bin kambio, einan si mi orea na lanta para. Mi ta kòrda nos tabata saliendo. Mami yamada den anochi na e ta Lucy. Mami yamada di ku mi mañan maybe sta anuncia. Bisa Berta pa mi. No, awor sí, esei sí tabata serio. Anto mi ta spliká bo dikon. Ta manera mi a bisa, ora ku bo tin hopi aña ta laborá di un kos, na dado momento e hendenan ta kuminsá kustumbrá ku bo ta un tipo di watchdog pa loke ta pasa riba nos pais. I mi tabata hasiel ku plaser. Mi tabata cuestiona maneho di politiconan ora cu cos ta bon. Mi ta bisa ke ta bon, pero ora ke tabata malu tambe mi tabata un dje poco personanan aki na Corsou cu ta tribi di bisa tambe cu e cos no ta canando bon. Pasobra bo mesa, politica a cambia masha hopi mes na Corsou. Bo no por bo no por bisa mas locual cu bo ta kere den, pasobra mesora bo ta wordo di stempel y mesora ta cera tur porta pa bo. Hopi hende cu tin gana di no se no solamente den e arena politica pero cu cu comparti nan ideanan tin bia dor di e miedu ey pa nan no haya nan personalmente wordo perhudica nan no ta tuma parti. No ama tuma pa ta e persona ey. E no tabata nada facil pa nos, nin pa mi, nin pa mi famia, nin pa mi canal di television. Nos a wordo perhudica den tur soort di forma cu tabata posibel. Pero manera mi a bisa boso ora mi start un kos, e hende ku tei ku tin ku bin pa bin stroba mi tin ku nase ainda. Pasobra si mi bisa ku ta ei mi ta bai, niun hende no ta stroba mi di bai. Di un òf otro forma mi ta yega. Pero awor entrevistando politikonan asina tantu aña, kòrda sinkuenta aña no, mi a bisa hopi bia mi tei fet'e. Juancho Everts, hopi hende ta bagatalisá e kos ei, pero ta nifiká ku ta tur sorte tipo di polítiko m'a konosé atraves di mi karera aki na Kòrsou. M'a traha tambe dies aña na Hulanda i na Hulanda mi tabata traha den maneho. Mi tabata, m'a kuminsá na Rotterdam huntu ku burgemeester Opstelten. Despues m'a bai nashonal, mi tabata traha ku tantu ku Ella Vogelaar, despues m'a traha ku Rita Verdonk i despues huntu ku Rita Verdonk tambe m'a wòrdu inkluí den un organisashon speshal ku nan a lanta pa traha huntu ku e tempu ei Prinses Máxima ku awor aki ta nos reina di di reino di di Koninkrijk. Ke men mi tabata hopi hopi involví e último binti añanan mas tantu ku den promé kaminda mi ta tin mi kosnan tambe di Rikesa Universal ku tabata kosnan di alegria. Comenzá a organisá mi eventonan. Mi ke ni menshoná nan pasobra ta shen mil nan ta, pero mi tabata hopi involví den loke ta polítika, anto mi a haña hopi interes p'esei. Ma te asta ku mi ta studia politikologia na Amsterdam, nèt un aña promé ku mi a disidí ku mi ta bin Kòrsou, ora mi a bini ku masha buya mi di esaki, yo mi ta bai sigui hasi kos aki digital online, pero flohera ta dal aden ku mi a yega nèt un aña, ainda mi falta pa kontinuá. Pero biniendo bek riba e motibu, a yega e momento ku mi di esaki, bo sa kiko, mi a kuminsá bira te asta kúmplise, no, di e di e notisianan ku ta únikamente notisia, primintimentu, anto sin ningun ningun base, si primintí sin kumpli. Anto ta manera kos mi tabata ofresé pasobra di kanalnan di televishon ku nos tin na Kòrsou, Nos kanal ta e úniko kanal ku tabata duna polítikonan, esnan ku ta den na mando, un plataforma pòrnada pa nan bini pa bin bisa kiko ta nan maneho, kiko ta e vishon ku nan lo por tin, unda nan ke bai i kiko nan ke logra. Pero kada bia di nobo Por ta e popchinan ta cambia den e partido, pero e personanan ta priminti sin cumpli. Anto mas y mas, maske mi ta cuestiona nan, maske mi tabata te hasta rabia cu nan de bes en cuando, mi tabata sinti cu mi no ta logrando net net nada. Anto como toch un persona ku mi ta konsiderá ku a pasa den asina tantu kos, tambe den gobièrnunan, trahando ku nan tantu na Kòrsou komo na Hulanda, mi di bo sa kiko, pakiko no step in? Pasobra si no mañan e hubentut ta bin kulpa mi, nan ta bisa mi, si, ya, bo tabata krítiko, bo ta ba ba sulfurá, ba rabia, ba kuestioná, pero. Kiko bo mes a hasi pa mehorá e situashon? Anto einan mi ta. Ora mi a disidí ki kon mi ta bai selebrá mi sinkuenta aniversario ku mi di ban wak kiko nobo mi ta bin kuné pasobra semper kada dies aña mi ta buska un reto diferente. Mi di bo sa kiko, awor aki ban dediká gewoonweg kuater aña pa mi pais. Na mi duna esei, na mi duna mi pais e regalo ei. I mi pais ta e mi pais ta meresé e regalo ei di mi parti, pasobra ta sinkuenta aña e hendenan a apresiá mi, a stima mi. Ta masha poko hende, un grupo di man chikitu a tabata tin krítika pa ku mi persona, pero e mayoria ora ku mi drenta bario, ora ku mi topa mi hendenan, ora ku mi bai un kaminda, semper bai ta mesun kariño, Semper bai tabata mesun aprecio. Nunca boso den boso bida durante e cincuenta añanan aki boso no tende ningun hende bisa, bo nos a cansa e wak Mavis. Al contrario, nan keda un par di dia sin wak mi, ke pasa bo? Bo ta bon? Bo ta ok? Bo ta biba kinan ainda? Ke men un cariño di e magnitud ei, un confiansa di e magnitud ei, kita cuater aña pa mi bai traha pa bienestar di mi pais, ta ñaña, no ta nèt nèt nada. Esei ta e desishon ku mi a tuma awor. Awor ta ora pa mi bai traha pa mi pais, pone un banda tur e kosnan ku mi tabata gusta asina tantu. Ami ta hende ku kos no ta habri mi wowo, ke men awor ta e chèns pa ban hasi e trabou. Ora mi skucha Mavis bisa e motibu aki di òf un di e motibunan ku a pone ku Mavis ta skohe pa bai drenta e kontienda, mi ta puntra mi mes kiko mas ta e kriterianan ku a ku ku nos por pone huntu ku e laga nos bisa e parti di soshal, e parti di amikal, e parti di kalor, e ka e parti di ta ku e pueblo, kiko mas ta e kosnan ku nos por pone aserka ku nos por bisa hey, Mavis tine i Mavis lo bai p'e i Mavis lo sali pa e pueblo. Pak, un di kosnan ku Kòrsou mester awor aki nèt i ta hopi importante, Kòrsou mester di un lider. Kòrsou mester un hende ku ta trèk su hendenan. E mester di un hende ku por entusiasmá nan, ku por ku por aktivá nan. Nos no tin. Nos mester di un lider ku ta un hende ku e hendenan sa ku ta un lider trahadó, un lider ku si e bisa bo sí ta sí, no ta no. Nos mester un hende pa representá nos den eksterior. Bo mester un lider real ku por sinta na mesa, negoshá i tambe yega na konklushonnan na bienestar di bo pais. Bo mester tin un hende ku kurashi. Bo por tin un hende ku tin miedu di tur kos. Bo mester tin un hende tambe ku por pone bon kla Kiko e nesesidatnan di su pais ta, anto kiko ta lokual ku otro hende por duna òf no duna. Pasobra si semper bai bo ta trahando riba imágen, bo ke ta popular, bo ke pa tur hende gusta bo, bo ta manera kos ku ta den kontienda pa mes simpatia òf mes congeniality bo ta, bo no por funshoná. I ta p'esei mi a bisa for di kuminsamentu, Shonnan, bo por gusta mi òf keda sin gusta mi, mi ta bin pa traha. Si abo ke traha na bienestar dje pais akí, join mi. Esei nos ta bai hasi. Anto si despues di kuater aña tur e desishonnan ku ta bai tuma, pasobra ta bai tin kosnan ku ta hasi doló, i no pasobra ami ta esun ku a daña lokual ku nos tin ku awor. Hopi kos a wòrdu dañá atraves di añanan. Hopi di nos a sinta mira Kosnan ta bira mas pió i mas pió si hasi nèt nèt nada. Nos tur a sinta na banda, meskos ku ami, nos a sinta kritiká, kuestioná, pero nos no a bini bin duna un man. Ke men awor aki t'e ora ku ta bai tin kosnan ku ta hasi doló, ku mester pone òrdu, Anto bo mester tin un hende ku e kurashi ei pa pone òrdu tambe. Anto esei ta lokual ku mi ta bin pa hasi. Si despues no ke premiá mi mas ku asiento, no ta problema. Manera mi a bisa, mi ta bin pa hasi e trabou na mi konsenshi. I mi konsenshi ta bisa mi Tin kosnan ku bo por drecha mesora, tin kosnan ku ta bai tuma tempu i ku kaminda tur hende mester bai aportá, sea bo ke òf nò. Nos tin ku aportá awor aki pa nos saka e pais aki bèk i poner riba pia. Laga nos ta onesto ku otro, nos ta na sero. Shonnan, 66 aña di statut, kiko nos a logra? Na aña 2010, m'a lebo mai tur kos ku mi tabata tin na Ulanda pa mi bin Kòrsou, pasobra Kòrsou tabata bira outónomo, mi di Kòrsou mester di su yunan bini bin traha pa Kòrsou bai dilanti. Ora ku m'a yega, pa mi gran sorpresa, Bo ta miaña ku tur, ni maske kon profeshonal bo ta, niun hende no tin mester di bo yudansa. Pasobra tur hende kere pasa tur kos. Niun hende no kere aseptá ni pa bo yuda, ni pa bo yuda guia, ni nada. M'a disidí ora, no, mi ta lanta mi kanal di televishon pasobra e pueblo sí tin mester di mi. Mi ta bin ku un kanal edukativo pa edifiká mi hendenan, pa subi nan nivel di bida, pa subi nan nivel di konosementu, pasobra konosementu ta hiba bo hopi leu. Esei m'a dediká mi tempu na dje. Awor hopi kos den gobièrnu, den maneho a bai kompletamente robes. Pasobra si na 2010 nos mester a bai saka man pa pidi yudansa serka Ulanda pa yuda nos e tempu ei pa di e 5000 miyon ku nos tabata tin na debe pa nos haña 4000 miyon pa nos por a respirá i drenta un outonomia trankil. Awor aki despues di dies aña nos tin e mesun debenan. Nos tin mesun debenan. Anto ami ta un hende, mi ta ten kuenta di mustra ken tin fayo, ken a faya, unda faya. Tin bia no bo tin ku karga responsabilidat den bida. Hende grandi nos ta. Bo sa ku bo a faya. Anto ta p'esei hopi bia mi a bisa tambe, politikonan di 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 mil kampaña ku ta e shen aña, bosnan a haña bosnan chèns. Ta hopi aña bosnan tin ta derotá e bida baranka di mi aki. Bosan haña tur chèns di mundu. Bo bin konta mi, bo partido tin 70 añ, di bo tin 40, di bo tin 50, shon mi pais ta na sero, mi no tin kunes kuantu añ bo partido tin. Lokual si mi sa, tur e añanan ku bo partido tin ei, tur e añanan ei bo partido a malográ mi pais. Tur e añanan ei bo pais, bo partido a destruí mi pais. Pasobra si bosnan hasi bosnan trabou bon, mi pais no por ta na sero atrobe ku nos ta ban kuminsá di nobo awor aki. Mi pais no tin mester pasa bèrgwensa pa otro hende ku ama traha kuné na Hulanda de tu a tu ta bini bin tilda mi ku nos niun ta sirbi. Mientras tanto nan konosé mi bon pasobra mi a traha dies aña pa progreso di Hulanda. I meskos ku mi tin mil i un nos hendenan ku ta traha pa progreso di Hulanda pa Hulanda bai dilanti. Kon por ta posibel ku ta bin tilda nos awor ku no bosnan no por? No, nos no. Nan no por. Nan no por. Awor si Pero nan no por. Mavis, si mi tin mag di interumpi i puntra, kon Mavis ta bai e kontienda aki? Pasobra mi ta mira partido Mavis, anto Mavis ta bai ku un team, pasobra si Mavis ke bai relashonnan eksterior, si Mavis ke drecha e, laga nos bisa, e e interior tambe, ta kon kon ta bai un partido, ta bini un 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 lista ku grupo di hende, kon nos tin ku mira e e kos? Netty, e partido yama Maneho Asertá, Visibel, nos ta transparente i nos ta sigur. E denominashon ta Mavis. Awor kiko tin den un nòmber? Tin yen partido ku kada bia di nobo, kada dékada, e nòmber ta haña otro nifikashon. Kambia, si. Mi por a yama, mi por a yama mi partido Lijst Pim Fortuyn tambe. Ja, klopt. Pero e ora ei mi tin un nòmber mas, mas pa mi skonde tras di dje. Ku kada bes di nobo ta puntra ke partido e ta para p'e, kiko esei ta para p'e. Mi nòmber ta un nòmber konosí pa 50 aña kaba. Den un temporada kòrtiku asina aki di elekshon no, e pueblo mester haña mi mesora, mester sa mesora kiko mi ta para p'e, mester sa ta ken ta tras di e partido. Mi no ta skonde tras di ningun partido, Netty. Mi no ta skonde tras di ningun partido, mi ta frontal, mi ta transparente. Mañan e pueblo sa ta ken e ta bin pidi kuenta i rason. Ora e tin ku pidi kuenta rason, e ta bini serka mi. E ta bini serka mi hendenan. Awor klaru ku mi tin un tim. Anto mi tim ta un tim ku no, n'e momentunan aki nos no ta grandi, ainda mas hende por join nos, aunke komo partido nos no ke un partido, mi tin mester di 29 hende riba lista, ku nos tin 16 hende, mi ta masha masha kontentu, pero kada un mester ta un. Nos tin un profil di e personanan ku mester ta riba lista ku nan mester kumpli kuné. Mester ta personanan ku ta biba meimei dje hendenan, ku ta traha riba e nesesidat ku nos hendenan tin, ku sa unda e sapatu ta primi. Mester ta hendenan profeshonal òf ku nan tin nan nogoshi òf ku nan ta traha ku organisashonnan ku semper bai a yuda mi pais. Nèt tin ningun hende no ku drenta politika awor aki p'e bin bisa bo mi ta bin yuda bo, anto nunka e su bida e no hasi nèt nèt nada, e mes ta ye mester. Ke men e por yuda nèt niun hende. Promé kos ku bo tin ku bis'é, bai yuda bo mes promé, anto mi shon ta kla, mi shon ta bini pa bin yuda pais. Pasobra ta asina sa kuminsá. Bo tin ku prueba bo mes promé, anto despues bo ta bai yuda otro hende. Ta p'esei nos profil mester tin e tipo di personanan ei aden. Mester tin personanan íntegro i honesto. Afsprak ta ku kada un di nan, bo ta drenta partido, Tur hende ta wordo di screen prome cu nos entrega nos lista na januari na Conseho Supremo Electoral, pasobra ya nos no ta bin haña ningun problema despues ora cu ya caba nos a kere cu nos ta cla pa nos ban cuminsa sirbi nos pueblo cu e ora nos tin cu bay check ken ta candidato si of no. Kebe nos tin reglanan estricto, anto nos reglanan ta conta pa con nos ke bay haci nos trabou. Ku si bo ta bisa un hende mester ta onesto, e tin ku kuminsá ku bo. Si bo ta bisa un hende mester ta trahadó, mi tin ku mir'é den bo. Si bo bisa un hende, tende un kos aki, mi ke pa bo ta un hende ku ta den bario, ku no ta ora ora e elekshon so bo ta buska pa sa ta kiko ken ta biba òf kon hendenan ta biba òf unda nan nesesidatnan ta, mi mester ta un hende ku tabata hasi esei promé ku mi drenta e kontienda elektoral. Esei nos ta para p'e. Anto nos Claro cu nos ta bini pa nos haci e trabou, pero nos ta bini pa resultado. Ta p'esey e e V cu bo ta mira di Mavis ey, e V ey ta pa done, un checklist e ta, pa nos por bisa esey nos a priminti, e ta haci, done. Esey nos a priminti, e nos ta cla cune, done. Nos ta bini cu un maneho, un beleidsplan cu nos a traha, cu tin cosnan agudo den dje, e prome aña, Kuater aña, dies aña, 30 aña. Pasobra nos ke un maneho duradero, no un maneho ku kada chinchan kos, ku kalke hende ku bini kabes kayente, ku a yega ni bin sinti un ratu, anto ke skor, anto e repa nan bini bin kambia tur kos di nobo, anto ku pais ta bolbe kuminsá na sero atrobe. Esei ta detayesnan ku nos ta trahando riba dje. Anto nos ta bini pa get it done. Basta ku papiamentu, basta ku primintimentu. Niun hende ke tende niun hende primintí mas. Nan ta mal fadá. Meskos ku ami, nos ta hopi kansá ku primintimentu. Nos ke mira echos. Promé ku m'a lansa mi mes, m'a kòmbersá ku diferente organisashon ku mi tin años ta duna plataforma na nan. Nan a bin di tur forma bin kòmbersá ku mi. E plataformanan aki di mayoria di nan ta bisa mi, nan tin 30 aña, 20 aña, no tin maneho. Pa mi koe por ehempel un ehempel, nos no tin un maneho pa deporte. Kon por ta posibel, Netty? Kon por ta posibel, Javier? Ja. Ta ke ta broma tur dia ku nos deportistanan, ku nos tin deportista rònt mundu ku ta saka nos kara, anto nos no tin maneho pa deporte. Deporte no ta forma kuríkulo di nos enseñansa. Nos ta bisa ku deporte ku kultura ta edifiká un pueblo, Pero nos ta sera lugarnan di cultura, na scol e muchanan no ta haña nada cu tin di haber cu cultura. Ta ki sorto maneho nos tin? Anto esey ta cosnan cu mi ta bisa, ban haci nan mesora. Y ta p'esey tambe m'a bisa cu nos ke drenta cuminsa traha. Bo sa cuanto cen Corsou a gasta na tur tipo di di consultant pa traha rapport pa kico? Rapport pa kende? Rapòrt pa mama, rapòrt pa tata, rapòrt pa hende, rapòrt pa kiko. Nos ke bai kue tur e dokumentunan ei ku ta bon guardá den lachi, pasobra kada gobièrnu ta bai traha rapòrtnan nobo, naturalmente, pasobra tin ku paga yen amigu. Nos ta bai kue tur eseinan ku kaminda ámtenarnan a sinta dia i nochi traha riba plannan ku por yuda pais. Nos ta ban pone nan huntu, kompilá wak kiko ta e kosnan ku nos por usa i implementá mesora pa spar plaka, anto era pa nos kuminsá traha mesora. Ora mi tende bo Sniggy Mavis mi ta pensa ku ta pa djesun asiento bo ta bai. Paso al final si bo no yega djesun bo tin ku bai traha ku e mesun politikonan ku hasi tur e kosnan ei tur tempu. Kon esei lo logra ora ei? Wak, bèrdat na Kòrsou nos tin e sistema ei, un sistema ku nos a heredá, kaminda nos tin ku wak kon nos ta yega na un koalishon. Ta p'esei nos mester eduká nos pueblo bon, Javier. E pueblo aki mester sa no, ku si realmente bo ke kambio, kambio ta kuminsá serka bo. Pasobra ta nos tur a sinta warda laga kos pasa riba nos kabes no. Un ta nos tur ta keha awo ku yen kos a pasa, kosnan ta kiko, mi ta mal kontento, mi ta gusta mas, mi ta rabiá. Nos tur a sinta wak. Nos tur a laga kos bai. Hopi bia nos tur a vota pa e mesun partidonan ku ketu bai nan ta da nos kòp, nos tei numa pasobra nos gusta. Awor si awor si E sla a bini, anto nos a kuminsá, nos kurpa a kuminsá bira blou, nos tin ku ban hasi algu. Anto bo ta hasi algu demostrando esaki ku bo voto. Tene kuenta ku si bo vota blanko òf bo keda sin vota, e partidonan tradishonal no, nan si tin nan hendenan ku ni maske kiko a pasa, ni maske kiko a bai bon òf ménos bon, nan ta keda vota pa nan hendenan. Pasobra nan ta kustumber, m'a lanta ku t'esei mi mama ta vota, mi tata ta vota, mi wela ta vota, ke men mi tambe ta vota, ke men si nos ke trese kambio, Abo ku nunka no a vota, abo ku nunka no a hasi algu pa bienestar di bo famia, pa bo yunan, pa bo ñetonan, awor aki bo tin e responsabilidat ei. Awor aki bo tin ku sali bai urna, bai vota pa trese kambio. Pasobra no ta bai tin, no, wak, no tin mas chèns. Te último chèns nos tin awor aki pa nos salba nos pais, pasobra nos ta na punto di bankarota. Anto esei nos pueblo mester tene na kuenta. Kada hende ku no vota, esun ku ta vota pa su partido di preferensia años, nan tin tur ventaha riba bo. Nan tin tur ventaha. Sí, korekto. Abo no ta yuda, abo no ta yuda e kousa, anto despues bo bo bin reklamá. Ke men, mi ta bai bèrdat ku e konvikshon ku e hendenan e biaha realmente nan ke mira kambio. E hendenan tin sinkuenta aña ta konfia mi, nunka mi no a desfraudá nan. Kere mi Netty ku Javier, despues di sinkuenta aña bo haña konfiansa di hende no. Bo ta kere pa un aventura pa drenta Raad van Ministers ei of pa drenta Parlamento ei, mi ta bai pone mi garganta gewoon riba un blok i bai gaña e hendenan? I no di mi tin. Splika mi. Duna mi un motibu pakiko mi ta tira sinkuenta aña di karera afó, sinkuenta aña di apresio, di amor, di kariño, di konfiansa, mi ta tir'é afó djis pa mi drenta Parlamento òf pa mi drenta gobièrnu? Ja, ja. Pui. Bosan sa, bosan por bisa tur kos di mi, mi por ta fafelo, mi ta exigente, pero loko si mi ta, absolutamente. Sí, ora mi tende Mavis asina, mi ta bai puntra mi mes, no, Mavis, um, kon lo bo ke p'e kambionan aki wòrdu realisá? Kòrsou parti di Hulanda òf Kòrsou manera e ta, pero ku mester bini e kambionan nesesario pa nos por haña un pais manera nos meresé. Kon mi tin ku mira Mavis su vishon riba e parti aki ya komo ku e dianan aki e kos ei ta algu masha latente mes? No, sigur sigur nos no ta bai pa munisipio ni provinsia, absolutamente. M'a bisa bo ku m'a bin Kòrsou bèk pasobra mi tabata orguyoso ku nos a bira outónomo. Awor bo por bisa nos sinti ku e outónomo, nos tin ménos, kada bia nos ta pèrdè, pero kada tipo di libertat ta rekordá mi kon nos antepasadonan a bringa p'e libertat ei. Kada tiki di libertat ku mi haña, mi ta orguyoso di dje i mi ta sigui bringa p'e e libertat ei, pasobra mi ta kere ku nos hendenan mester por tòg pensa riba nan propio desishonnan, pero no sin sin aliadonan potente, fuerte, ku por protegé mi. Ta p'esei ami ta kere i nos partido, nos hendenan, nos ta kere ku nos ke tin un bon laso si ku Hulanda. Awor pakiko Hulanda? Hulanda ta un pais ku nos konosé 500 aña kaba yu. Awor aki ku geopolitika ta masha importante, ku problemanan di covid ta asina devastador ku nos tin mester aliado, hende ku nos por tòg habri man pidi un tiki di yudansa. Ku ken bo ke nos bai? Sali ora ki bai buska kontakto ku China wak si nan ta yuda nos. Bai Medio Oriente pa wak si nan por yuda nos. Por lo ménos mi sa e mayanan di Hulanda. Por lo ménos mi konosé nan bon. Mi ta papia nan idioma. Ma mi por diskutí ku nan. Mi sa ku si bo sinta papia ku nan, ku nan sa ku bo ta bini pa e kos serio, nan ta sinta ta kombersá ku bo. Pakiko mi ta bai skohe otro? Ke men e relashon ku Hulanda mester ta bon. Awor aki e relashon ta hodidu. Pero shonnan, laga nos por, nos tambe tin falta. Ta nos, ta ken ta esun ku a daña e pais? Un ta nan tòg? Un ta nos no a kumpli, un ta nos a primintí bòshi kos keda sin hasi ele. Ke men na dado momento nan ta konfia nos. Pero awor e hulandes europeo E polítiko, pasobra mi pone duidelijk, polítikonan di turno tantu na Kòrsou ku Ulanda pa nan por skor, pa nan por haña voto, Chinchan kosnan ta bini ku ideanan nobo pa nan hinka nos den kuantu problema ku nan por hinka nos. Nan ta gusta ora nos ta den nos nesesidat pa nan krea strukturanan destruktivo pa hinka nos den den aventuranan ku ta bai kousa muchu mas daño. Anto te politikonan nos tin ku wak pasobra Netty ku Javier boso ta biba na Hulanda. Hulandes Europeonan no ta enemigu di Kòrsou. Yu Kòrsounan riba kaya no ta enemigu di ningun Hulandes Europeo. Nan ta bini akinan, nan yunan ta nanse akinan, nan ta habri nan negoshi, mi yunan tambe ta trase kanan. Mesun kos ta pasa na Hulanda. Nos ta bai Hulanda, nos ta haña oportunidat, nos ta traha, nos yunan tur ta studia yanan. Ke men e pueblonan no tin niun problema ku otro. Politiconan ta nos problema. Politiconan di turno hopi bia hendenan cabe bashi, tanto aki como aya. Nan ta esnan cu pa nan haña voto nan ta grita kico cu ta pa hinca nos den problema cu otro. Anto nan hopi bia ta usa nos Dor ku nos tin nos nesesidatnan, dor ku nos tin nos problemanan, dor ku nos kos no ta bayendo bon, nan ta usa nos pa bringa e guera. Awor ami semper a bisa hendenan ku mi konosé, ora un polítiko manda bo no bai bringa, wak ken ta sali benefisioso dje pelea ei. Pasobra bo ta sali bai bringa ku un hende ku a hasi bo nèt nada, anto ken ta esun ku ta biba bon despues? Ken ta esun ku ta gosa despues? Ken ta esun ku tin tur kos di mundu ku abo no tin? Pero tabo nan ke manda bai bringa. Ke men no bringa guera nan ku bo no a ku bo no a okashoná. Si nan tin problema laga nan bai bringa. Anto einan nan mi ke yega. Dor ku mi sa ku e dos pueblonan ta bon ku otro, nos mester sòru pa nos por yega bèk na lokual nos tabata ántes. Ban wak si nos por drecha e relashon, pero relashonnan naturalmente ku kompromisonan serio. Si awor aki bo bisa mi, Tende, mi ke yuda Kòrsou, mi tin sierto kondishonnan, mi ta bisa bo no ta problema, pero ban pone tur kos si pretu riba blanku, pasobra ami si bo no ta kue ku bakoba. Mi ke sa presis ta kuantu sèn tin den e kos aki, mi ke sa presis kiko ta e kosnan ku bo ta bai hasi, mi ke sa presis kon bo ta bai yuda, anto mi ke sa presis ku ken. Nos ta pone nan pretu riba blanku, kiko ami tin ku kumpli kuné, pero shon, kiko bo tambe tin ku kumpli kuné. Pa mañan ora bo e kos no sali manera nos a palabrá, bo ta hiba mi dilanti, ami ta hiba bo dilanti. Nos ta keda bon bon ku otro, mientras tanto nos ta drecha e relashon ku nos tin aki, pero nos ta pone kosnan pretu riba blanku, pasobra bo no ta konfia mi, pero shon, mi tampoko ta konfia bo. Anto e nos ta papia ku otro manera e kosnan ta, si mester kana bons hasi pantomina, pasobra ami no tin tempu pa koe kènsei, anto e nos ta zòrg pa tur kos ta reglá adelantá. Di e forma ei ku Hulanda nos ke sigui traha, pasobra manera mi a bisa, niun aventura nobo. Ora bo tin sierto edat no, si bo a kustumbrá kaba ku e shon ku bo tin den kas ei, ku e ta tira paña abou òf e ta limpia kiko òf e ta piki kos, ku e edat ku bo tin ei bo no tin kambia hende nobo tòg? Pasobra bo ke bai un aventura nobo, esakinan mi konosé nan bon bon. Anto nan mi sa kon pa trata nan i mi sa kon pa yega na e akuerdo ku nan. Anto e ora ei ku Hulanda nos ke sigui nos relashon, pero no komo munisipio, ni tampoco como provincia. Laga esey ta hopi duidelijk. Maybe tin algun tin algun issue ku um, aktualmente den kampaña aki mester para ketu riba nan, anto mi ke sa mesora una bes nos tin bo awe prome bia kon bo partido ta para pa ku esaki. Entre otro refineria, bo san ta kere ku mester mantene refineria òf nos mester bai over pa algu otro na Schottegat i um, hasi algu otro pa ku refinashon. Pero otro issue mas ku tambe ta ta lantando kabes den kampaña aki ta e asuntu di Kasamentu di mesun sekso, e asuntu di homoseksualismo aki, kon bo partido ta pará pa esakinan? Bon, mi ke kuminsá ku esun delaster. Nos ta un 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 partido ku e ideologia soshal liberal. Soshal, mi no mester splika bosan kon soshal mi ta, pasobra si tin hende ku ta grita tur dia pa empatia, solidarismo, ku konvivensia ta mi. Shen aña mi tin ta grita e mesun kos. Ke men, i mi ta hasiel e tambe, pasobra mi ta den bario, mi ta yuda tur kaminda ku por. Pero nos ta liberal pasobra Javier, cada hende tin e derecho di haci loke e ke p'e ta felis. Ken mi ta pa bai dicidi futuro di ningun hende? Ken a duna mi e autoridad ei? Ta unda sali cu bo ta dicidi riba curpa y mente di otro hende? Ami ke mira un Corsou felis y cada hende ta dicidi con nan. ta mira nan felisidat. Pasobra ora ku bo tin un pueblo felis, un pueblo kontentu, un pueblo ku su kosnan ta kana bon, e ora e ta habrí pa yuda otro hende. I ta p'esei nos no ta bai mete den bida di ningun hende ku ki derechi. Nos no ta mete den bida di ningun, tur hende tin derechi pa hasi loke nan ta haña ta bon, pa asina nan ta felis, pa asina nan por traha riba progreso di nan pais. Esei ta nos punto pa loke ta trata e parti ei. Biniendo bek riba e asuntu di Refineria Isla wak, mi no ke ni bisa bo kuantu sèn nos a gasta ultimo tempunan aki supuestamente pa buska partner. Ken tabata e promé persona ka bisa sindikalistanan i Chonky de Lanoy aki den mi studio, mi programa bieu e tempu den promé enkuentro fe luna di aprel ku Kleshon ta bin? Ken tabata e promé hende? E e, si bo sa kuantu kos nan a bisa mi. Pero jammer ku ami ta kuer di olefante. Ani maske kiko hende bisa keda mesun kos. Ta p'esei mi ta kere mi por lidera e pais aki, pasobra kiko ku bo bisa ta bo asuntu, pero si mi bisa ku un kos no ta bai ta pasobra e no ta bai. Awor nos nos no ke bini bin hasi e fayo ku tur hende a hasi ketu bai. T'esei tin nos den problema awor aki. Dor ku nos ta keda chambuká den kustumber, Nos tin shen aña ku un kos, no ke pa nos keda kuné dos shen aña. Nos no ke nada nobo. Nos tin miedu di sali for nos comfort zone. Nos no ke krea kosnan nobo. Awor aki, tur pais ta trahando riba energia renobabel. Tur pais ta trahando riba mas pilar di ekonomia. Si nos a pèrdè tur e otronan ku nos ta tin, nos a pèrdè offshore, nos a pèrdè parti finansiero, nos awor aki nos no a pèrdè turismo, pero ta bai dura un aña pa dos aña promé ku nos rekuperá nos turismo manera nos tabata na 2019. Nos tin ku bin ku kosnan nobo. Awor naturalmente, si awor aki bèrdat tin partner, bèrdat ta trahando duru pa yega na solushon pa ku refineria, nan tin mi bendishon, nan a hasiel awor aki. Pero e no ta bai bira mi focus pa futuro si. Si mi sa cu mi futuro aki binti pa trinta aña, mi tin cu bai traha riba energia renovabel, mi tin cu bai traha riba otro posibilidadnan. Autonan ta electrico, convoynan ta electrico, ke men tur cos ta birando ta cambia. Nos tin cu ban cu future world of work, tei mi ta bai. Mi ta cangreu, mi no ta bai bek. Ke men si n'e momentonan aki nos por scapa loke nos por scapa, Lokual ku Kòrsou mester awor aki ta pa bini ku edukashon i bini ku enseñansa kaminda hendenan por haña her en bijscholing pa nan por kambia nan rumbo, pa nan por wak kiko futuro ta brinda, kiko ta e trabounan ku tin den futuro, pa nan kuminsá skohe pa e tipo di trabounan nobo ei ku ta bai bini. Anto nos no por keda chambuká den e mesun kosnan ku nos ta chambuká semper. Mester bini ku kosnan nobo. Anto si bo sigui bringa, bringa, gasta sèn pa kosnan ku no tin solushon, bo ta hasi bo mes daño, bo ta hasi e pais aki daño. Anto ami no ta bai traha riba nada ku no tin futuro duradero pa pais Kòrsou. Significa ku nos ta un green town den Puerto di Kòrsou si Mavis ta lidera gobernashon? Mi no comprende. Ke pasa ku Green Town? I ta nifiká ku si nos por mira un Green Town na Kòrsou, si dado kaso Mavis ta liderá gobernashon? Ba, mi no, ami no sigui e proyekto di Green Town masha. Anto ken ku ke bin ku proyekto Kòrsou no, mi ta kuminsá ku bisa bo, lokual ku gobièrnu tin ku hasi ta fasilitá pa asina nos por haña mas ingreso. Ken ku ke bini hasi algu na Kòrsou, e bini ku e, e, kon ta bisa? Ku e letter of intent di bankonan bin mustra mi exactamente kon e ta bai solushoná su problemanan, kon e ta Hopi bai hasi. danki. Pasobra e Hopi tempu danki. di ku hendenan ta bin invertí, anto mi kere ku bo ta haña tax holiday pa dies aña. Bin Danki. primintí mi ku abo ta bin ku skolnan pa bo duna mi hóbennan oportunidat di siña e trabou pa asina nan por tuma over. Anto despues ku bo tin basta aña na Kòrsou, Manera pasa ku Daman. Te awe mi ta mi ta buska nan, ne? Awor mi tin programa mas. Nan a primintí mi den mi programa i mi tin prueba. Javier ku Natalie, bosan sa kiko kiko ami tin na mi ventaha? Mi tin hopi entrevista ku hopi hende. Ta netamente esei mi tabata bai puntra Mi Mavis, tin pasobra mi ta hopi bisa. primintimentu, mi tin hopi primintimentu, ku mi ora mi papia, mi ta papia ku facts en feiten. Daman a primintí mi ku nan ta bai bin ku un skol pa duna nos hóbennan e oportunidat pa asina nan haña e skills nesesario pa nan tambe por traha nan. Unda e skol ta? Kua hóbennan a kos? Poko di Nan kere duna nan, nan kere duna nan perfect. Kolombiano òf ta ku kua kua grupo di hendenan ku nan ta buska hotel pa nan biba den pasobra ta nan a bin bin traha nan. Ami no a e kuentanan di indjannan. No hende, no hende. Ta p'esei mi ta bai traha riba no òf nos, gusta papia di mi, nos, meskos ku mi ta papia na televishon, nos ta ban traha riba e fasilidatnan pa nos sòru pa tin e fasilidatnan pa nos hóbennan i nos hende grandinan ku tambe por haña un hèrèn bai skol i pa nan tambe por buska otro posibilidat. Nos ta zòrg pa nan tin e fasilidat ei. Ta nos mester fasilitá esei. Pa e pueblo tin bon enseñansa, digitalisá i bai ku futuro. Anto Maybe ora ta ku algu ma klínika masha. bini, lokual nos ta bai hasi, nos ta drecha e klima di invershon. Nos ta bai stòp ku monopolio. Wak cost of doing business na Kòrsou ta karísimo, Hopi ta altu. spanta tur hende, ta pone ku tur negoshi ta bai fayit. Ke men lebu mai monopolio, ban bini ku mas alternativa pa loke ta trata awa, pa loke ta trata energia, Pa e hendenan haña ku e klima di invershon ta atraktivo pa nan bin invertí. Pero bin bin invertí pa bo gana sèn, anto bini mesora pa bo kuminsá paga belasting. Ami a kuminsá ku mi negoshi no na Hulanda, mi no haña niun tax holiday, mi no haña nèt nèt nada. Mi a kuminsá paga fe ora ku mi a drenta Hulanda te ora ku mi a bin bèk. Anto bo sa mes sa bon bon ku na Hulanda bo no por keda sin paga niun belasting pasobra Nada. nan sa presis unda nan ta haña bo. Ke men bo ta paga bo belasting. Ke ken ku bin inverti fe unda di mundu ke ke bini fantástiko. Shon bini, bin ku bo pòtmòni. Bo sa ku e promé dos añanan ku bo ta bezig ta trahando, bo mester tin un fondo reservá pa bo kumpli ku reglanan di e pais ku bo a bini. Pasobra ta esei nos tin ku nos por sigui duna fasilidat na otronan i ku nos por yuda ku progreso di nos pais. Mavis, Pero Mavis, ora ku bo bai bisa asina, no, Mavis, laga nos ta sinsero, no? Monopolio no ta algu, ya, ya, hopi, hopi, hopi profundo na Kòrsou. I ku nos ta gusta si òf no, nan ta manehá hopi partido polítiko, nan ta manehá Eigenlijk politica di Kòrsou. Abo ta bayendo, abo ta bayendo un, un contienda electoral. Si bo ke kibra e monopolionan ei, unta nan mes bo tin mester pa bo bai eleccion? Mi ta puntra eerlijk, mi ta puntra sinceramente, Anto lo mi ke tambe un respuesta sincero. Boy Annette, si bo cuminsa duda riba mi sinceridad despues di asina tanto aña, e ora ei nos ta haciendo un No, mi no ta mi no ta duda. Nos ta haciendo e mesun coi macacunan cu ta. No, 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 e no ta un duda, e ta un pregunta gewoon cu mi ta puntra, pasobra bo ta haña e, bo ta haña e pregunta nei, puntra Mavis ken ta bai me financi'e, puntra Mavis kiko, awel, ami ta puntra Mavis sinceramente e kos. Nos ta un crowdfunding, nos ta bai lanta, kaminda nos ke pa e pueblo si nan ke support nos un tiki. Pa meskos ku otro partidonan, nos tambe por, pasobra awendia tur kos ta kosta sèn, bo tin ku paga tur kos, ke men ora nos ta bai tin mester pasobra nos ke tòg pende nan skucha tur lokual ku nos ke ofresé e pueblo aki, pero nos ke hasi el via di nos hendenan. Esun tiki ku bo por koperá ku nos aki ratu, bo ta koperá ku nos. Ami tur hende na Kòrsou sa ku nan no por kumpra mi. Tur hende sa ku nan no por bin bisa mi kiko mi tin ku hasi òf kiko mi no tin ku hasi. Pasobra manera bo a bisa bo nèt, mi no ta pèrdè lokual ku mi a trapa e hopi aña djis pa un un kon ta bisa djis pa un aventura polítiko. Anto nan nan por ke monopolio ku tur e kosnan ku nan ke ta nan asuntu, ta nan asuntu. Nan zòrg yori pa nan partido gana. Pasobra e partido di mi, si mi partido gana e kambio ta bini. I ta duel mi, ta duel mi mashá pa nan ku si nan ta kere ku awor aki den e situashonnan ku nos ta, E kosnan ku a perhudiká nos pais pa años. Voralesnan ka disfrutá tur e rekursonan ku mi pais ta tin. Nan so a disfrutá di dje. Anto ni n'e momentunan aki ku nos ta abou na suela, nan no ke sakrifiká pa mi pais bai dilanti? Shame on them! Kon ku nan ke, mi ke. Kon ku nan ke, mi ke. Pero mi pais no ta wòrdu perhudiká mas. Awor ke yega momento ku pueblo ta na beurt. Si bo ta kumi pa pueblo haña beurt, bo ta ban kumi. Si no ta asina, nos ta topa unda ku bo ke, ki ora ku bo ke. Mavis, ta hopi importante pa nos mira kon bo ta pensa riba esaki, paso a mira mas ariba Lio hasi un pregunta, anto nan mi wak kon el a formul'é, el a formul'é den un forma chistoso. Mi wak aki nan un rato asina ki si. Ora Mavis drenta, bo mester atendé ku e webu dje kakalakanan anterior ku ta tei ainda. Nan ta nan ta brui i nan yunan lo stroba bo di hasi bo trabou. Kon Mavis ta bai atendé ku ámtenarnan ku no ta wèrk mee? Anto einan mi ke pega mesora tambe, teniendo na konsiderashon ku bo tin esaki riba mesa aktualmente. Kon bo ta mira ku ta bai atendé ku tur esakinan? Paso ámtenarei awor ki ta bai haña un sla hopi duru, paso El a den el a bai e gouverneur awe, no? El a bai Sí, gouverneur. den e COHO aki ta pará duidelijk ku nos ámtenarnan ta gana muchu plaka, anto sigur ku perspektiva di karibense, konsekuentemente mester bai baha loonkosten den den nos den nos aparato gubernamental. Ke men kon abo lo bai deal ku un kaso òf ku tipo di kasonan asina aki? Bon, laga nos kuminsá ku saka for di, komo ta bisa, for di aire, no? Ku nos ámtenarnan ta stroba, ku nos ámtenar no ta traha. Javier, atraves di añosnan, no, tur partido ku bini ta bini ku bòshi hende di nan partido ka biba ashí, bin sinta riba stul dje ámtenar, gana mas ke ámtenar, pero te ámtenar tras di kortina tin ku traha pa asina nan por saka kara. Keme e ámtenar a haña hopi pero hopi sla atraves di aña. Ta hopi hende profeshonal nos tin den ámtenarij no, ku no ta haña chèns pa nan mustra nan profeshonalismo pasobra ta malusá nan, ta abusá di nan, ta pone nan un banda. Esei ta pone ku hopi bia e ámtenar ta bisa esaki, Bo ya, si bo por e mihó hasié. Pero nos no ta papia bèrdat. Ministernan ta drenta ku seis, shete, ocho beleidsmedewerker Djesun. blo bashí. Bisa nan Mavis di, kabes blo bashí. Djis paso nan ta ta riba lista mester duna nan koi hasi, anto t'e ámtenar t'esun ku tin ku hasi e trabou. Anto ora ku e ámtenar bisa bo tende un kos aki, sierto kosnan bo no por hasi pasobra nan ta bai kontra regla di nos pais, bo ta hala nan un banda òf bo ta kita nan. Korekto. Anto e ora e no bin bisa mi ku e ámtenar no a koperá ku bo. Pasobra ta bo a abusá dje ámtenarnan dia den dia afó. Anto nan mi bisa bo, nèt e partidonan ku ta bisa bo ámtenar ta difísil, ta nan ta esnan ku a abusá di ámtenar muchu mas tantu. E kos ku ta pasando awor aki pa loke ta trata e e wak kon yama e shon shon Knops? Konopi, konopi. No, no mester a hari, pasobra Knops di nan a bis'é ta kohon. Ta loke nan no kier a bis'é ku awor aki e yama koho, ke men bo sa ku ora bo ta koho bo tin Mankarun, mankarun. bo ta lemp. Mankarun, mankarun. Nan kier a bis'é ke ta lemp, ta nan a inventá un ènt su tras ei, pasobra si no e ta bisa, oh, bo sali feché, anto awor aki mi ta koho, ke men mi komo ta bisa, ke men e kos a bira mas pio. Pero Wak, un kos m'a bisa for di kuminsamentu i m'a hasi un apelashon na ámtenar, m'a hasi apelashon na henter Kòrsou. Nos ta den un situashon ku no ta nos enka nos kulpa, ta henter mundu ta den. Tur hende ta pasando den hopi difísil. Tin hopi hende pa trabou. Ey, Natalie, Javier, tin hopi hende awor aki no. Dor ku kosnan ta kana asina robes ku henter e asuntu di voedselpakket, ku voedselbank, ku tur e kosnan ei, ku onderstand, ku tur e kosnan ei no. E ku ta kana malu ainda, Mavis? Tin hopi hende ta drumi sin kome. Tin hopi hende ta pasando e hopi malu. Tin hopi hende no sa kon despensa ku nan ta pone pan riba mesa pa nan yunan. Anto Esei mi ta pidi ora mi ta papia di solidario, di solidarismo. Wak, si abo tin hopi, no, den un pais kaminda kos ta bayendo malu, ta yega un momento ku bo tin ku gana un tiki ménos pa e otro tambe por haña. Anto einan nos tin ku bai. Einan nos tin ku bai. Mi no sa ki areglo a hasi awor aki pa e ambtenarnan ni kiko a bai guverneur. Kos di mi sa ku ta yega un momento ku nos tur mester tira awa den biña. Dia ku señor Minister President Rhuggenaath tabata seka mi ku mi kuné tòg tabata tin un tiki, nos a papia un tiki duru ku otro, tabata netamente pa e asuntu ei. Kaminda mi a bis'ele bini ku un tipo di areglo pasobra dor ku Hulanda ta pidi, e ta bisa ku e aparato ta muchu grandi, hopi sèn di ingreso di pais ta bai n'e aparato. Anto di lokual bo tin ku hasi, wak naturalmente kiko e hendenan ta gana. Anto a base di e schalnan, tiki tiki nan ta bai pagando mas tantu. Por ehempel, bo por tin un schal kaminda bo ta bisa bo sa tur hende ku ta gana bou di 3000 florin no tin ku entrega. Anto tur hende ku ta riba 3000 florin pa 5000 florin ta entrega 2%, 3%. I asina bo ta sigui bai mas haltu. Ke men esun ku ta haña mas tantu ta entregá mas tantu. Kiko nan a hasi? Korekto. De repente Solidaridat. nan a bai skubi skal di nan kuminsá di ken mas. Anto ku Sí. awor einan atrobe hopi bia mi ta bisa e gobièrnu aki no, pasobra hendenan ta kere ku ora ku mi tin un un reklamo kontra gobièrnu ta kontra e persona. Apsolutamente. No. Mi a bisa hopi bia, Steven ta mi amigu personal. Suzy Römer ta hende ku mi konosé hopi aña. Mi konosé Suzy den gobièrnu, pafó di gobièrnu. Mi konosé Eugène Rhuggenaath pafó di gobièrnu. Mi ke kompartí un kos ku bosnan, ku e pueblo, no. Dia ku mi tabata bini Kòrsou ku Nos Pais Television, ku mi tabata kier a sa kon e klima di invershon ta, pasobra lo mi ta dihu ku e tur lokual ku mi a gana durante dies aña pa mi bai hinka den un kanal di televishon. Mi a puntra dos hende na Kòrsou pa duna mi nan opinion si ta bal a pena pa bin ku un kanal di televishon si òf nò. Boso a sa ke, Mabel? Eugène Rhuggenaath, ku no tabata den gobièrnu, ku tabata traha na banko, Banko, si. i Bas Kooijman. Tur dos a bisa mi, Mavis, bi yuda bo pais, kere den bo pais. Ke mi, mi no por ta nunka kontra di Eugène. Kontra su maneho sí mi ta kontra i mi ta reklam'é. Korekto. Pero mi ta reklamá Jenny, mi ruman tambe, i Jenny tambe ta reklamá mi. Mi ta reklamá mi trahadónan tambe, pero mi trahadónan sa ku nan, ku mi stima nan. Ke mi e asuntu no ta on the person, mi no ta bringa on the people, mi ta bringa e issue. Si e kos ta robes, Ani maske kon bo ink'é den papel di regalo presentá mi, mi no ta asept'é. Anto esei ta e issue. Ta p'esei ora ku Javier puntra mi si mi por bai traha ku e partidonan, wak si na dado momento nan haña konfiansa di nan hendenan, e kern ku semper ta vota pa nan, ta nan derecho. Ken ami ta pa mi bin kambia e regla di di nos pais? Úniko kos si, nos mester ta hopi serka di otro pa e kosnan ku nos partido ke logra. Si nos por haña otro den esei, no tin ningun problema pa mi traha ku ningun hende. Ami ta un hende na Hulanda, bo por puntra ken ku bo ke. Bruggenbouwernan tabata yama mi, pasobra mi ta trese kulturanan huntu. Pasobra mi ta bisa, laga nos wak kiko nos tin ku ta ku ku kiko nos tin ku ta similar en bes di e kosnan ku ta dividí nos. Anto awor aki similar ta, no? Ku nos tur ke p'e pais aki progresá. Tin yen kos ku nos no ta eens ku otro. Anto por ta pais demokratiko nos tin mag. Pero e kos ku nos tur ta eens ku otro, Kòrsou mester progresá i mester bira mihó. I den gobièrnu mi no ta kere ku ningun hende ta bini ku otro idea. E úniko diferensia lo ta bai ta entre ami ku nan, kisas ora ku nos ta huntu den gobièrnu, ku unu Ami ta sali traha pasobra mi no ta sinta den trono manda hende bai hasi kos. Muhé trahadó mi ta. Niun hende nunka bosan topa mi na niun fiesta pasobra ta den vèlt mi ta ta tra i mi ta lora manga tra. Mi no tin mester broma ku nèt nèt nada pasobra mi no tin mester ta popular ni mi no tin mester sinti mi hende popular ni mi hende pasobra ta sinkuenta aña mi tin ku tur kaminda e mundu m'a pasa. Keme awor aki ta trabou tin Esun ku ta welen di drenta vèlt ku mi ban tra, ku ne mi ta bai. Ya, ya. Um, mai un pregunta ki nan ta bus, ta puntra, puntra Mavis kon ta basi ku kupo di trabou. Sabi di mester drecha ekonomia, mester saka pais dilanti, pero realidat ta ku mester tin invershonista, mester tin kupo di trabou pa sèn por drei riba Kòrsou. Boso tin un plan kaba den partido Mavis pa ku esaki? Sí, nos ta trahando di nos plan, es mas, algun kaminda mi a kuminsá menshoná mi plannan, despues te hasta e entrevista ku bo staba teniendo a menshoná mi plannan tambe, pero ta leuk, kos bon ta koi kopia. Pero m'a kuminsá ku bisa, mi ta kere persona la drenta un tiki lat, m'a kuminsá ku bisa, bo tin ku drecha klima di invershon. Bo tin ku cost of doing business. M'a kuminsá bisa ku e asuntu di monopolio aki ta pone ku hendenan no por paga mas pa nan tin ningun negoshi na Kòrsou. Tur porta ta serando. Ke mene ora ei bo tin ku baha naturalmente e gastunan pa loke ta trata energia ku awa pa e hendenan por produsí. Tambe bo tin ku sòrg naturalmente pa tur e papelnan ta in place. Algu ku nos tur ta gritando basta tempu kaba, ki dia ta digitalisá nos nos aparato gubernamental? Ta un di e promé kosnan ku nos ke bai hasi. Un hende grandi no, e por pidi su subrina pa download un papel p'e. E mester bai sinta na un lokèt kasi sinku, seis ora pa e yega na un papel, pa e bai kas bai yena e papel, bo e bin sinta sinku, seis ora atrobe pa entregá e papel. Un por, un por mas. Un por ban ku ku kosnan moderno. Ke men e aparato kompleto mester bira mas moderno. Anto si bo hasi, si bo pone tur e kosnan ku e komersiantenan ku ke bin inbertí in place, anto bo ta traha pa e pais bai dilanti i bo ta bo ta duna nan konfiansa ku e pais tin trankilidat, e tin siguridat i ku e tin tur e kosnan ku mi a menshoná ei in place pa e por hasi negoshi, e ta bin. E ta bin. Bo mester ta transparente kuné kiko bo ta eksigí komo pais i e mester ta transparente kiko e ke duna bèk pasobra ta sèn e ta bin traha. E no ta bini akinan pasobra nos kara ta bunita. E ke bini pa e gana sèn. Anto bo mester por dunel e oportunidat, pero e tin ku komprondé si e ta bin gana sèn, Pero e tin ku paga tur e gastunan ku mester akinan, pasobra ami mester di e sèn ei, nos mester di e sèn ei pa nos por sigui kon ta bisa, pa nos por sigui manehá pais, pa nos por sigui inbertí den e parti di enseñansa ku mi a bisa ku nos tin ku ban sòru pa nos hendenan no solamente ku haya skol pagabel, pero tambe tur lokual nan nesesidat, nan mester yuda maestronan pa bini ku bukinan na drechi, si por te hasta digitalisá. Eigenlijk awendia tur mucha mester tin nan iPad, anto riba e bu riba e iPad ei bo por lesa tur bo bukinan di skol. Nos mester ban pa kosnan moderno, basta ta antikuá, basta e chambuká. Ta p'esei ami ora un hende bisa mi tende kos aki, yo mi tin 30 miyon òf mi tin 60 miyon pa bo drecha skol so, awo bo a drecha skol. E pober muchanan na nan no tin pan pa pa meinta pa e mama duna nan pa nan yega skol. Anto kiko? Ken ta bai sinta den gebou ei? Ja, ja. Sinta den gebou. Oye, e no ta zona, e no ta zona por ta. 60 miyon ta pa kue makaku. Ta kiko i kense esei? Bo ta kere mi mester un enseñansa, ku mi ke un enseñansa moderno, ku mi ke un enseñansa duradero, ku mi ke zonnepanelen riba tur skol. Pasobra awendia airco ya no ta luho mas, ta un kos, ta un nesesidat grandi. Juist, juist. En de zona por ta aki nan poko poko nan bisa politica, populismo, paso um, bo sa tambe si ku Kòrsou situashon finansiero no tin espasio pa duna iPad, no tin espasio pa desa enseñansa, no tin espasio pa hasi nada ku nos ke pa wòrdu kambiá awor aki paso situashon finansiero ta asina deplorabel. Sí, sí. No, pero te sea duelmi ora ku mi a lesa e karta, a duel mi pasobra ora un hende bisa mi ke ke traha huntu ku mi anto e ke bienestar di mi pais anto e sa ku un di mi dolor di kabesnan mas grandi ta e parti soshal i e parti di enseñansa ta einan bo mester a kuminsá ku mi ami la apresiá ami anto la negoshá un cosa di shon Mi ke mi mi ke mi mi ke ban digitalisá mi skol. Mi ke un un skol aksesibel pa tur hende, pa mucha, manera mi a bisa hende grandi tambe, pasobra tin hopi hende grandi ku tòg ke sigui siña mas kos pa bai dilanti. Mi manera mi a bisa mi ke pa tòg e tin panelnan solar pa asina skol no ta kalor mas, pasobra bo por wanta e kalor aki. Bo no por. Anto awor pa colmo bo no por pagu'é tampoco, pasobra si nos mester studia kinan, si nos mester sende airco aki den Javier, na dado momento nos ta paga mas tanto na energia cu nos ta paga na huur aki den Punda. Ke men ta cosnan imposibel, bo no por sigui. Anto ta p'esei mi ta bisa bo, cada hende tin cu bay pone man na nan curason pa wak kiko por, kiko no por den e pais aki. Anto awor aki ta un kos ta sigur, nos no por bai mas abou ku nos ta na e momentunan aki. Ta dilanti so nos por bai. Esun ku ta willing pa nos ban dilanti huntu, ban ku nos. Esun ku no ke, hala fei kaminda. Pasobra ora mi tren kuminsá kore, mi no ta para. Esei so mi ta bisa. Intercity anto, Mavis, Intercity. Laga nos ban riba un par di e preguntanan. Mi ta mira aki nan ku Gino Mercelina ta puntra, Javier puntra Mavis kiko e ta bai hasi ku henter e sistema di belasting, paso Hulanda ta krea hopi plaka entre otro via di belasting. Sí, pero nos tambe ta krea hopi plaka akinan, pero nos no ta paga. Nos no ta paga. Si kalke hende tin un negoshi chikitu, te nan nos ta manda deurwaarder pa nan. Esnan grandi ku por paga no. Pero Mavis, kon nos tin ku bai deal? Abo den e proseso, si bo bo wòrdu eskohí, bo haña asiento, kon nos ta bai deal ku e koki? E problema grandi ku Kòrsou tin ta kòntròl. Kòntròl, nos no gusta kòntròl. Bo ta kòrda dia ku ku Mayo a kuminsá ku nan kòntròl, ku nan kosnan, kuantu resistensia ta tin, kuantu rechaso. En bes di nos mira e bentaha di kòntròl, nos a kuminsá ta ataká e hendenan ku ta bai kontrolá pa nos. Sí, Pasobra pero, nos gusta pero, kòntròl, nos gusta kos, nos gusta kos no, práktikamente bruá, kosnan ku nos no, por get pero away Mavis, kuné. pero Asina Mavis, ku bo bini ku kos, abri? e atakenan ei tabata bini hustamente for di polítika. Ta polítika, un banda a a instalá e sistema di kòntròl, e otro banda a bisa ku e kos aki no ta funshoná, manera nan a sinta nan a kit'é, ke men al final ta polítika ta strobando e pais di desaroyá manera mester ta. I al final tur hende kome karni kaduká tòg te ainda. Sí. Sí, sí, nan keda bai tòg. Maske nan sa kaduká tin tin no ta kushiná bon, nan ta bai tòg. Te Sí. Javier, ta p'esei ta e promé kos ku mi a bisa. Si nos sa ku e polítika antikuá, tantu oposishon komo koalishon a malográ nos pais, no? Un ta ora pa nos laga nan bai relax un ratu, laga nan Mi bai ta di tuma un akuerdo, mi ta rèst. di akuerdo. Ta di Laga nan akuerdo. hala un banda. Anto, mi no ta isé, mi no ke bagatalis'é, no, pero ta ma, pa ta pa nan mes bon. Ora ku bo ta den un situashon, no, anto e situashon ya kaba bo no ta mira kiko ta bai mal. Tur hende ta bisa bo kos ta bai mal, ta bo son ta Juist. mira. E Juist. mihó kos ku bo tin ku hasi ta sali pafó. Hala un banda, wak kiko bai bon, kiko bai ménos bon, unda por drecha, unda por adaptá. Anto si bo ke, despues di dos, tres aña, kuater aña, bo ta bin bèk no. Pero bo keda chambuká den e kos ei, nunka bo no ta bai mira e big picture pa bo sa ta kiko ta bai robes. Esei ta pasando. Ta p'esei mi a bisa dos, tres bia. Partidonan no, nan tin shen aña, nan ta broma bo, nos a selebrá setenta, ochenta, kiko aña? Ochenta aña trahando e mesun pantomina. Anto Ja. einan nos mester stòp. Ta p'esei e públiko awor e kere ta seka bosnan, mi ta bolbe ripití, si bo ke mira kambio, kambio ta bo. Kambio ta kuminsá seka bo. Bo no por bisa, tende, ami ta paga hendenan aki, wè, mi ta i vota. Shon, abo no ta bai vota, pero nan hendenan sí. Ke men tene kuenta ku na mar ta nan mes bo ta haña bèk. Anto bin keha atrobe. Ke men si bo ke kambio real, awor aki bo voto ta bai konta dòbel. Pasobra awor bo ta bai mustra tende mi ke kambio real, mi ke otro kos. Mi ke otro hende hasi e trabou aki. Bosnan a primintí mi yen kos, bosnan no a kumpli. Mi ta keda mes bon ku bosnan, pasobra mi a bisa e kos aki ta issue, not on the person. Pero si bo no por hasi e trabou y bo no tin e respet pa bisa e pueblo bo sa kico mi no por laga otro hende hacié, hala atras, abo cu tin cu vota, sòru pa abo sòru pa e partidonan cu realmente bo ta kere cu lo por haci e trabou, nan bin haciele. Pero wak bon si Ken bo ta laga bin hasi trabou? Pasobra dia mi a bisa pa laga esnan eksistente, laga nan bai leun un ratu asina ki parti patras e bai relax pa nan por wak e big picture, pa asina duna partidonan nobo oportunidat. Wak bon si pa bo no tira lokual bo tin afó anto pa bo haña un mas pió. Ta p'esei bo mester ta konsiente, bo mester skucha bon, bo mester investigá. Pa bo no tuma kos robes, mi ta bolbe bisa bo, un profil di un hende ku nunka no hasi nada pa su pais, nunka no hasi nada pa e mes progresá, anto e bin bisa bo ku e ta bai yuda bo, pompadó e ta. Maybe nos tin un. E por yuda ni su mes. Ke men e no por bin yuda ningun hende. Anto bo ta bis'é nèchi asina, bo ta bis'é no rabia ora ku bo ta ful kla ku mi mira ku bo por hasi trabou, bo ta bisa ke mi nèp e no ta pala mal. Nos tin un pregunta aki, Carlton Manuel ta puntra. Ku e deal ku pais a sera awor aki no, e plannan ku Mavis tin ei no, nan ta keda riba mesa? Pa manera mi a bisa, reforma mester bin. Ke mi, mi, ami no ta kontra, ni maske ki nan yam'é no, ni maske ke ta koho, e ta kohon, e ta whatever, un kos mester bin na Kòrsou, reforma. Bo tin ku kambia. Tin hopi kos a kana robes, nos tin ku ban kambia nan. Tin hopi kaminda ku nos no ta bai, ta yega momento ku nos no por paga. Den asuntu di penshun awor aki ku tambe nos tin ku ban buska un solushon p'e. Nos tin ku ban wak kon nos ta tene tòg e fondo di penshun evigibel pa hendenan ku a traha henter nan bida por sigui haña tòg un tiki sèn pa nan por sobrebibí. Ke men, mi no ta kontra di e landenpakket. Na mi sali pisa esei. E landenpakket, kosnan ku tin aden pa bin ku reforma, mi ta ful ful eens. Pa loke ta trata e Rijkswet, mi no a mir'ele ainda. Mi ke wak eksaktamente pasobra ministernan ku a firma a bisa bo ku nan a kambia yen kos, nan a bin broma, nan di ku bo yen kos a kambia. Ora mi puntr'e nan no la, nan a bisa mi nada un kambia yu, e nòmber so. Nada un kambia. Nada un kambia. Ke men, mi tin ku mir'ele pa mi por opiná riba dje. Lokual si mi ta bisa bo, Mi ta spera ku si nan a firma un kos ku ta difísil pa traga pa loke ta trata e Rijkswet, ku Hulanda ta willing pa ora ku otro partido haña e asignatura òf e voto di konfiansa di e públiko, ku Hulanda ta willing pa skucha nos tambe kiko ta e kosnan ku nos ta kere ku mester adaptá. Pasobra un kos ku ami ke aden e ku mester wòrdu palabrá bon den e Rijkswet ei no nèti, Ami no ta mira suma nunca minda. No. Ma papia cu diferente politico, nan ta bisa mi, ja, maar No. we weten niet. Mi di nan, we weten niet? Ta cua koers esey? Ta, No. ta, ta kiko? Ta dollar? Ta euro? Mi no sa, mi no sa, no ta un, no, no, no ta un koers. Ke men, E sumanan ku ta wòrdu menshoná no ta yega ni doshen piko miyon. P'esei, p'esei, Anto, pasobra e mester ta, e, e, mi mester wak kiko mi ta entregá, anto kiko mi ta haña bèk. Manera Juist. bisa, ami bo no ta kumpra mi koba koba. Mhm. Ke men, mi ke bla, pretu riba blanku òf blanku riba pretu, mi ke mira e promé aña kiko ta bai invertí, na kiko ta bai invertí i kuantu ta bai invertí. Riba esei nos ta firma akuerdo, dos dos grupo òf dos instansia ta firma un akuerdo kaminda nan tur dos por haña nan mes den dje. Esei ta un dje kondishonnan. Awor, Minister President, no, Minister di Ekonomia, señor Steven Martin a bisa, no ku nos ta bai haña sèn pa hinka den ekonomia. No, Knops a bisa ku e ta spera ku nos ta kumpli ku e afspraknan pa nos hasi e klima di invershon atraktivo pa hendenan bin na bòshi bin hasi negoshi pa ekonomia krese. Ke men papia bèrdat, papia bèrdat ku pueblo, ser transparente, bisa e pueblo maske kon doló e ta hasi, papia bèrdat ku pueblo. Knops ta bisa un kos, Ministernan di nos ta bisa otro kos. Un bisa ta bai niun sèn den ekonomia. A bisa, Knops a bisa duidelijk, mi tin e video, e di esina aki, mi ta spera ku nos di nos parti ta bai kumpli ku tur e palabrashonnan pa asina nos haña hasi e klima di invershon agradabel pa otronan bin inbertí pa ekonomia di Kòrsou krese pa mas hende haña trabou. Esaki ta algu Ami a bisa Esaki ta tambe algu sier, hopi pasobra impor. awor ei un di e hendenan a puntra kiko Mavis ta hasi pa trabou, ta p'esei mi a bisa nos mester ban, nos mester ban pusta riba mas kabai. Nos ta ketu bai ta chambuká ku dos fuente di entrada so, nos tin refineria, nos tin turismo. Si nan tur dos ta swak, no? Bo tin ku bini ku mas fuente di ingreso i di trabou, shonnan. Anto einan nos tin ku bai. Tin mil i un kos ku nos por bini ku kosnan nobo, modelonan nobo. Tene kos aki bosnan dos nada tantu primisia ku mi ta bai bisa henter mi beleidsplan seka bosnan pa bin ku mi kosnan ku mi ta bezig kuné. Pasobra manera mi a bisa bosnan, nan ta bin sinta seka bosnan, nan ta bai ripití e kosnan ku ami a bisa. Pero nos ta bezig ta trahando riba plannan konkreto ku mes ora por kuminsá traha riba kuponan di trabou, anto hopi di nan kuponan di trabou duradero, pasobra ta ideanan ku tin di haber ku e future world of work, ke men trabounan ku ta bai bini na bigor den futuro pa e kambio ku nos tin awor aki ku covid a trese pa nos abrupto, ku tabata cosa ku eigenlijk tabata pa bini masha tempu, ta dor di covid nos a nos konfrontá. ku awor aki ta do or die, mester si mesora. Sí, sí, sí. Basta Mavis, bo no hasi manera nos amigu, no, bo amigu, ma wor bo a bisa ku ta bo amigu personal, ku a primintí mil Kua mi baka, amigu? despues Hopi, no, no bisa hopi, kua mi amigu? ku a bi, mil baka, despues mil baka no a bini, awor a bisa un kuenti yate, ende nan a kòrda riba e mil baka, nan e kos ta keda un hal hiraliteit tremendo. Pero Mavis, djadumingu ku a pasa ei nos tabata tin entrevista ku Philip Wagner, hoogleraar na ICUC, i e ta menshoná e mesun kos ku bo ta menshonando ku nos mester bai focus riba mas diversidat, kaminda ku mas entrada, mas kosnan. Bo no por keda focus riba refineria ku turismo pasobra eseinan no ta bai ta sustendibel, susten, um, ja, Sí, sustenibel. Pero, sustenibel, duradero pa e Bo tin pais. ku siña di bo fayonan. Ta einan mi ta ku boso. Bo tin ku siña di bo fayonan. Ora bo kai dos bia, no, bo sa ku tin un trapi einanan, anto kada be bo ta slip kai fe dje. Bo ta bobe bai kai asi mesun kopa bo bobe kai atrobe of next time bo ta zorg pa maske bo tin un koi tene pa bo tene na dje pa bo no kai. Nos ta haciendo e mesun foutnan. Nos sa ku dos fuente di entrada, pilar di entrada di pais no ta suficiente. Pasobra nos a perde algun ku tabata trese hopi ingreso i hopi kupo di trabou. Nos no a sigui traha riba alternativa. Ketu bai nos a keda bringa riba e mesun e mesunnan. Kiko a pasa? Wak kiko Covid hasi ku nos turismo ku tabata bai bon bèrdat na 2019. Pero wak kiko el a hasi? Anto ta ken su falta ku no tabata tin alternativa? Nos to. Nos. Anto e ora ei nos a pasa den kaba, nos tin experiencia kaba, anto e ora nos tin ku ban traha pa futuro no bai kue nos di sorpresa atrobe tòg? Pa bo tra, pa bo tra pa futuro Mavis tin un kos masha masha importante mes. Anto mi no ke habri e e box di Pandora pasobra mi sa kuantu doló e sektor a hasi aki a hasi abo ku bo planta di televishon. Pero sektor di komunikashon, mi ta referí akinan na internet. Ta kos di mas importante awendia bo traha riba desaroyo di un pais. Kon boso partido ta mira e desaroyo aki anto no solamente e e internet domino ke mishi ke kompania ku ta bezig ta bati nos pais tur banda awor aki, pero por ehempel online gambling, online gaming, Kosnan ku bo por hasi i hala hopi hopi ingreso pa pais awendia. Kon boso ta mira esakinan? Wak, pa loke pa loke ta trata telekomunikashon, komunikashon, ami tabata un djendenan ku tabata kritiká inmensamente ku ta bai bende, pasobra un pais no ta bende su komunikashon. Pasobra bo ta haña ku hende straño tin akseso na bo kosnan privá. Nan por drenta den bo datosnan. Nan por sa tur bo asuntunan. Anto ami ta bisa mi no sa, mi ta comprende con nos por haci un fayo grandi asina. M'a critica, pero ora mi tabata critica e cosnan e nos ta keda dos tres dia sin sali den aire. Bo mester con, bo Mi mester sa p'esei mes mi bisa bo mi keda mi pone. Awor nos haci e fayo caba, cu nos tin cu wak otro alternativa tin. Wak, tin hopi kos ku mi tin ku kabe investigá tambe. Ta apenas nos tin kuater dia ku nos partido a lanta, nos tin un par di luna, no hopi tampoko ta preparando. Tin hopi kos ku bo tin ku bai investigá kiko ta e akuerdonan. Pasobra mi no sa ku e kompania ku nos tin den momentunan aki ku nos tin un akuerdo di monopolio. Mi no sa. Ami, mi tin ku bai lesa e dokumentunan, mi tin ku bai buska nan pa mi haña sa. Ke men esei ta kosnan E dokumentunan ei ta vrij? Nan ta, nan ta vrij? Mi no sa, p'esei mi ta bisa bo. Ke men. Paso segun mi nan ta vrij. Yu e no sa kiko a pasa te awe ku UTS kon e deal ei ta, yu e no sa. No. E, e, p'esei nos tin ku ban investigá, por ta ora mi drenta si mi ta haña chèns di haña nan pa mira. Anto e ora a base di facts en feiten, manera mi a bisa, bo mester sa, bo mester hasi kosnan si a base di echo. Un por grita kos pa popularismo, grita kos djis pasobra bo tin boka, anto bo ta grita. Bo mester sa a base di echo, kiko ta tur e kosnan ku a ser palabrá, kiko ta e kambionan ku por hasi kontra pa hasi eseinan. Riba e tereno ei, juist pasobra nos ke Henter un aparato gubernamental, nos ke nos skolnan tur bira digitalisá, bo ta bai tin mester di hopi data, bo ta bai tin mester di hopi, bo mester di fibra, bo no por papia mas di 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 e kabelnan di koper ku kiko ku kosnan ei, bo tin ku papia di fibra, pasobra ta esei nos ta bai tin mester. Sí, fiber. Mayoria lugá, mayoria lugá na Kòrsou ainda no tin kabelnan di fibra, na mi bisa bo. Pero nan a pasa un par di waya sí, tò? Ablief? Nan a pasa un par di waya tòg di gla, aki nan nos ta yama e glasvezel. Nan a pasa un par tòg. Sí, pero no ta sufisiente. No, no sufisiente. No, ta henter Kòrsou, absolutamente. Mavis, bo ta den, bo ta den sentro di siudat, segun mi a wòrdu aki, um, bo tin un di e studionan di televishon mas bunita i mas mihó situá na Kòrsou. Um, kon bo ta mira e desaroyo di sentro di siudat? Kon boso partido lo bai traha pa kambia? Anto, por fabor, Mavis, mi no ke bo bisa mi ku unda mester bira tax holiday free, pasobra un moshon pasá na 2016 di esei, ku ta ku ta Edward Bram a presentá e moshon p'esei mi sa e dje mi mes a yuda skibiele, anto despues e parlamento aki tambe sube pa su moshon riba e kosi. Pero kon nos hasi kambio na sentro di siudat? Tende mi ta den sentro di siudat, bo sa ken ta sufri tambe, pasobra mi ta mira tur dia mi ta mira un negoshi mas ta sera, bo no ta mira niun hende den stad, i no lubida ami ta biba den sentro di siudat tambe no, mi a bini den sentro di siudat pa mi promove pa nos hendenan bin biba den sentro di siudat, pasobra esei ami ta kere den. Sentro di siudat mester bira the place to be, kaminda hende ta biba. Riba tur e negoshinan ku tin den sentro di siudat aki mester tin hende ta biba. Anochi hendenan mester por ba topa otro den kaya, nan hendenan mester bishitá nan, pasobra ta e lugá mas bunita ku nos tin den henter e pais aki, ta un lugá ku ta riba lista, bo tin ku bisa tòg un lista mundial. UNESCO. E men e mester e e mester ta e lugá kaminda nos tur ke topa otro. Asina ami ke mira Punda. Mi ke mira Punda ku kosnan, ku desaroyonan, komo ta bisa, ku kosnan inovativo. Ami no ta kere, mi e pakusnan mi ta komprondé dikon nan no ta bai ku tempu. Awor aki tur hende ta riba internet ta buska tur kos afó, kosnan ku nan ta bende. Hopi bia mi mes ta konsehá hendenan kumpra seka nan, pero nan poko dia nan bai kumpra dos tres blusa pa mi yuda un un negoshi pasobra mi ta bisa ya e hendenan ta mantene nan trabou, ora ku mi mira kiko e blusanan a kosta mi ta bisa ai fui homber, bo por ke pa ami paga pa e blusanan ku niun hende no a kumpra henter luna. Anto e tipo di kosnan ei nos tin ku kuminsá nos tin ku konsientisá e nan den punta tambe. Tin hopi hende den punta, hopi kòpig. Tin doñonan di edificionan, ta masha dificil pa bo haña nan mee, pero nos ta trata mas tanto ku ta posibel awor ki nan a cuminsa los un tiki pa wak pa nos por ban tog na un desaroyo mas inovativo. Ami ta mira punda bo sa ku ku dor ku bo tin hopi hende bo mester tin negoshinan chikitu, kaminda un hende ora ba trabou e por bin drecha su uña, e por drecha su kabei, por topa otro, por sinta come un pancake akinan, por dal un drinks chikito e bandanan. The place to be e mester bira, kaminda tur hende ora ku nan ke relax un ratu, ora ku nan ke keir un ratu, sea ku nan yunan kasá òf nan puppy, nan ta bini gewon bin hasiel den punda. Bo sa kon dushi ta tur ami ta sinta mira tur me hinta nos nos hendenan sintá na haf aki nan pasobra na Handelskade mi ta ku hendenan ta sinta piska, nan ta bin ku nan yunan, djasabra anochi nan ta bini ku nan jug ku nan kos di bebe sinta kanti awa, relax, Pisca si, tin bia nan ta kohe niun pisca. Mi mes ta para tenta nan den balcon, pero e hecho ta nan ta contento di por respira e airu di e haf cu ta trece abundancia pa e pais aki. Pasobra hopi bia mi a bisa, Corsou no ta produci nada, ta yu so nos ta produci. Anto awor ni ni suficiente. Pasobra antes nos hendenan tabata tin 12, 14 yu mi wela ta tin. Despues mi mama di, no, nos ke menos, nos ta seis. Awor aki, mi ruman ta bisa pa no dos, pasobra tempu a bira difícil. Ke men, ani esei nos ta produsí sufisiente, tur sobrá kos ta wòrdu importá. Anto mayoria kos, ami ta mira tur dia ta pasa drenta dor dje haf aki. Ke men ta djeinan ambudansia ta drenta. Anto ora bo respirá E lokual ku e haf aki ta nifiká pa nos, e ta duna bo, e ta insentivá bo, e ta duna bo gana, e ta duna bo gana di sigui lucha, di sigui tra. Ami no ta gaña bosnan. E e mi ta gradisí Dios tur dia ku e covid aki m'a pas'el akinan den Punda. Pasobra mi no mi tabata sinti mi den lockdown. Pasobra mi ta para den mi balkon, mi ta mira barku drenta, barku sali, mi ta mira kon ta bisa hendenan ta kana, pasobra hopi hende a kuminsá kana, awor ki nan a stòp, mala mucha bosan ta bin kana atrobe pa bai e barikanan ei, pero nan tabata kana ora ku nan e lockdown nan tabata duna oportunidat, e ta un lugá dushi pa ta, anto mi ta kere ku nos por logra, pero tur hende mester pone man huntu pa nos por logra pa desoraya nos sentro di siudat bèk. Ok. Mavis, nos tin un ora i binti minuto papiando kaba asina aki tempu a kana bai. Mi ta kere ku nos followersnan sigur a haña hopi di konosé awe di partido Mavis i lo tin mas pa nos haña di konosé. Un hende a app mi awor aki bisa mi, mi sa ku por ta ta nòmber konosí. Chichi, ken tenemos partido? Bo mester bisa ken ta riba lista. Mi sa ku bo por bisa Tende, Chichi nan ma ta. bisa, ma bisa nos, ma bisa nos ta kuater, eh, kon ta bisa, nos tin kuater dia ku nos eksistí. Tin partidonan ku tin dos, tres, kuater luna ku mi mes a entrevistá, ku mi ta sa mes òf te ainda mi sa ken ta riba nan lista. Ke men pa e nan di nos, ya nos ta formando, nos tin lugá ainda pasobra mi no por a bisa hopi hende. Anto ma ma splika tambe e motibu pasobra mi tabata ke tòg pa mi mes tabata tin e oportunidat di bisa e pueblo aki ku semper a konfia mi, mi mes ker a duna nan e notisia ku m'a ku m'a kambia ku na dado momento ku mi ta bai hasi algu otro. Mi no tabata ke pa e cosa ki ta den breaking news of pa kuminsá, bo sa. Mi tin ku bisa bo ku Berta, Berta bisa mi lo mas pa mi di no, bo sa, na mi lag'é bai ni otro, mi ta sa ku bo ta Te bezig kai ku riba Berta, yu mi ku Berta ta bon bon, Berta no bisa bo nèt nada, gaya no bo ta. Maña, mañan bo ta tene Berta su No, mi komentario, tabata mañan ke bo pa ta mi tene. mes, Mi tabata ke pa mi mes bisa mi hendenan, anto dor di esei bo por a traha amplio riba lista ku tur kos ku bo tin gana di hasi. Awor aki nos ta formando e lista, mi ta bisa bo hopi hende yama mi. Naturalmente e m'a bisa e profil, e profil mester kuadra ku lokual ku bestuur di. Javier, riba e lista aki si mi ta bai bo, riba e Ku lista. lokual ku bestuur ta para p'e. Nos tin un bestuur kaba, ku nos bestuur, mi por menshoná bo dos nòmber, asina gani nòmber bo tin, mi tin dos hende ku ta den mi bestuur, un di nan ta señor Dennis Anthony i e otro ta Kenneth Dambroek, ku ta dos hende. Epa! Kenneth, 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 Kenneth. So Kenneth. mi bisa bo, bo ta mira e kategoria, bo ta mira. No, bo sa kon mi ta bisa esaki, Mavis? No, e Um, kaliber. algun, algun siman pasá, m'a kòrda di bo meneer Dambroek, no mi di hepa, mi ta kòrda un bia na último ora el a inskribí un partido, mi di 2016, Sí. pa mand'é un mensahe puntr'é konta ke si no ta bel, so mi, bo mester mi, mi ta update e lista di elekshon kon, um, di partidonan kontinuamente, pa mand'é un mensahe puntr'é ke no ta bai. Anto el a kontestá mi masha bunita, pero el a desviá mi. Hopi ta komprendé dikon el a desviá mi, hom. Hopi No, ta komprendé. un taña mas, bo san taña nada, ok? Ke men Sí, ta nan. hendenan ku bo ta mira, hendenan ku ta traha, hendenan íntegro, hendenan ku a traha bon p'e pais aki, hendenan kulto, hendenan nèchi, E e detayesnan ei pa mi ta hopi hopi importante pasobra mi ta bolbe bisa, bo no por eksigí nada di ningun hende si abo no ta walk the talk. Pasobra kada bes nan por bek serka bo bisa bo si pero abo awo, si pero e awo. Ke men sòru pa ora ku bo ta eksigí otro kos di otro hende òf bo ta pidi otro hende pa hasi algu, pa abo tambe ta hasi el. Pasobra ta e ora ei so nan ta konfia lokual ku bo ta pidi nan. M'a mira un comentario aki pero mi no ta bisele ami, bo mester a lanta fo'i soño enton bo mester a bis'é bo mes. Giovanni ta pidi pa cuminda bo pero e ta drumí ke mi lag'é numa. Wak e ripeticion. Sí, wak e ripeticion. Mavis, mi tin cu, mi ke, mi ke duna bo espacio pa clear esaki pasobra ora cu bo a anuncia bo partido ta tin rumornan ta core for di e for di mundo di politica Ku hepa mester wak meneer Schoop, so meneer Schoop tin programa serka bo na televishon, si por ta bulamente kurá ta bai tin. Wara, Esei. anto tur meinta meneer Schoop ta kana ku Ton. Sí. Sí, sí. Te esei mi ke, wak, te esei mi ke splika boso, no? Un kos ku nos tin ku ban sòru den e pais aki ta stòp di pone malu. Sí, no. Ora, ora, ora hende a puntra mi, sí, kon nos por sa awor ku bo kanal ta imparsial? Pasobra awor bo mester den politica. Wak, ami ta den politica, ami canal no. Mi trahadornan ta den, nan niun ta riba mi lista. Sí, Niun hende, sí. nan no ta riba mi lista. Awor, den mi, den mi grupo di presentador, no, mi tin un presentador cu ta presenta For in Business, su cuña, su cuña ta di dos riba lista di vision. Mi tin, manera bo mes a menciona, señor Payo Schoo ta haci nos programa di salubridad ke ta haci fantasticamente bon, pasobra ta un profesional e ta, ta un dokter e ta. E ta presidente di partido man. Dikon nos no por haci cosnan hunto? Nos no tabata imparcial ku nan trahando serka mi tòg? Pasobra kada hende ta hasi nan trabou profeshonal manera e kanal ta eksigí, manera e kanal su statutnan ta predimirá. Kiko nos mester nifiká pa e televidente? Pasobra nos ta traha pa nos, nos ta traha pa e televidente. Ke men awor ku mi tambe ta den polítika, Kiko ta kambia na e kanal i na su mishon ku su vishon ke tin shete aña kaba? Nada, shonnan. Anto ku si ami tin mi partido, Payo Schoop ta den man, mi ta keda stima Payo mesun tantu i Payo stima man. E ta stima su partido y mi ta respeta su partido pasobra lider politico di su partido mi ta bolbe bisa bosnan ta bon amigo di mi. Tanto Steven como Robin mi stima nan como amigo. Ke men ni maske kiko hasi, ni maske kiko hende bisa, ni maske cuanto hende busca moda di hasi daño, nan ta keda mi amigonan prome cu tur cos. Ku mi tin ku kuestioná kosnan di maneho, mi ta hasiel, pero nunka mi no ta bai kontra di mi amigunan. Anto ningun hende no ta bai logra tampoko di hinka mi den barika di ningun hende, ni ningun hende no ta binka niun hende den mi barika. Un kos ku tur hende sa bon bon di mi, mi no gusta redu, anto mi no gusta tampoko p'esaki di esaya di. Pasobra tur hende sa ku ora Mavis tin kos di bisa bo, ta bo mi ta bisa. Mi ta bin seca bo, bo por ta ken No, ku e bo ora ta, tin otro kos. abo mi ta bisa. E ora, e ora, ora bo tin kos di bisa, tin otro, otro kos no sa tende. Ora no sa tende ku bo ta yu di, kon yama Yu di señora? Felicia, sí. Maybe, Mi ta, masha, mi ta, masha da. mi ta mi, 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 mi yu defunto Felicia. Sí, Asi sí. wega yu. Masha, masha danki mes ku nos por a kombersá ku bo. Awe bo ser konosí ku e plataforma. Plataforma ta abrió bo tambe. Danki. Nos ke mas tantu posibel pa nos hendenan por hasi uso di nos plataforma. Mi ta spera di kurason ku lo bo regresá serka nos pa nos por sigui kombersá. Sigur, sigur. Hopi bon reakshon. Mi tin ku bisa bo por ta despues bo mes por wak e komentarionan. Bo por lesa nan i kisas reakshoná riba algun hende pa nan por tin tin kosnan ku nan a komprendé pa e ta mas duidelik pa nan. Pero nos ta masha kontentu mes por a kombersá ku bo i spera den ya bo próksimo bes mas riba nos plataforma. Sí, m'a enjoy un mundu, mi ta masha contento cu mi tabata hunto cu bosnan proximamente, pero me cu ami bini, mi ta kere awor aki mi ta pasa seca tur medio un tiki pa nan conoce motivacion, pasobra como bay bin ta mi coleganan tur pa hopi aña, no, mi mes ke pasa un rato, pa mi, pa mi tambe por knuffel cu nan un tiki, bisa nan, hey, m'a keda mesun Mavis, mi no ta bay cambia, anto e ta pesey E tambe, coito e ta importante. pesey. Ta p'esei mara bo ke sa ku ta nos nos hendenan ku ta den kosa nan a disidí ku ta yama e partido Mavis pasobra nan di si bo bai Google kiko e partido ta para p'e ta kiko bo ta hinka den Google Mavis tòg? Awor si mi bin ku un nòmber straño mi yam'é Lijs Pim Fortuyn òf kalke otro otro nòmber uri bo no ta kòrda bo ta puntra ta kon yama su partido atrobe pa bo bai buska informashon ke men E hendenan kada chinchan kos nan ta buska pa nan pasobra mester tin algo ku ta ku ta robes no pasobra mi poña nada no shownan wak tur hende ku bo konosé no ta yama mi Mavis ta Mavis ta mi nomber yama mi na mi nomber mañan mi no ta verwagt ningun hende ora nan mira mi den bario of nan mira mi riba kaya ku tin ku bin yama mi ningun mevrouw ku kiko ku señora Albertina Mavis mi yama shownan. Anto mi ta keda Mavis. Mavis pa tur hende. Te na Abo, abo a traha komo medewerker promé ku ami, hopi mas promé ku ami i hopi mas largu ku ami. Mi ke duna bo bai kuné pa tene kuenta ku nos koleganan den prensa, anto esaki ta di eksperensha propio despues ku mi a traha komo medewerker, ora mi ta den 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 Staten huntu ku Meneer Bram, un kolega ku awe no ta den publisidat mas na Kòrsou, pero si na otro isla, a aserká mi i den un forma poko violento reklamá pasobra mi a sali for di publisidat anto bai mishi ku polítika. Dus mi ke bisa bo prepará pasobra si nan tambe lo bai bini den bo direkshon próksimamente pasobra no ta tur hende ta komprendé e kos, no ta tur hende su mente ta asina habrí pa komprendé e tipo di pasonan aki. Pero mi ta kere ku bo eksperensha bo sa kon ta kontestá nan tambe. Bo worry Javier, mi por deal cu tur hende, mi ta tra, tin hopi hende mi ta trata nan cu gebruiksaanwijzing, mi no ta bay tin ningun problema, un cos si hopi hende mester tene cuenta cune, cu ta mi famia m'a puntra ora cu mi ta drenta politica, sobra niun hende no ta tin net nada di dicidi, ni di dicidi pa mi, m'a dicidi cu mi ta bay traha pa mi pais, anto esey ta mi so ta tuma e decision. Mi ta m'a respetá mi koleganan di prensa tur tempu, mi ta spera ku e rèspèt ei mutuo ta keda. Si e no tin, si no tin rèspèt, nan tur sa unda nan ta haña mi. No problema. Mavis, ami ke sera asina aki, m'a haña un komentario di di Shugu di Shudi ta kansa mi Javier. Shudi ta bisa e kos ei ta hole straño, awe si Netty t'ei ku un smile di Jackie te Tokio. Shudi, awe me inta, m'a bisa Javier, kiko nos tin pa awe? Javier di, mi sa mi ta bezig ku tal tal kos. Mi di Javier, laga nos ban ku Mavis. Anto e ora nos a buska nos kontakto. Nos amigo a yuda nos, nos a, mi di Javier, abo app e. Mi ta bin ku placer semper, anto manera mi a bisa mi ta spera próximamente ku nos via di boso plataforma nos hendenan por sera konosí ku esnan riba nos lista tambe. Poko poko, nos no tin purá, mi a bisa nos tin un siman, tin mas dia, ta te yanüari ta bai voorronde, ke men keda trankil. Tin tin mas kos pa bini. Danki pa duna mi oportunidat aki. Mi ta apresia ku mi na mi amigu pa. Sí. Sigur, sigur. Mavis, danki. Pasa bon Danki, Mavis. atardi. Trouwens, dos Bon nochi. amigu mi tin, pasobra esun ku mi ta mira kada be tambe ta ultimo tempu ta kada be ku mi mir'el riba Facebook, mi ta mir'el barbecue aki, barbecue aya, barbecue. Ah, sí. Comenzá, comenzá ta kana come, mi sé cuida su curpa. Ja, ja, Hey. ja. Bon. Ok, bon. Mavis, danki. Ciao. Ciao, ciao. Tremendo programa awe, sigur Nati. Sí, Hopi tremendo. inspirativo, hopi informativo. Bo ta mira toch un, eh, un otro forma trobe di lansa partida, no? Sí, correcto. Sí, sí, Bo sa hopi. kiko ami ta gusta, um, bo mes sa di mi, bo siña konosé mi, mi ta un hende ku gusta kontenido. No bisa mi un kos, anto bo ta Juist. usa 100.000 palabra, anto lokual ku Juist. bo ta bisa mi no ta nèt nèt nada, mi no gusta e kos ei. Anto mi ta gusta papia ku hendenan asina aki ku ta duna bo eigenlijk, um, laga nos bisa kontenido, konteksto, kaminda ku bo por hasi algu kuné, bo por bai pensa riba dje, bo por traha riba dje, bo por uni bo mes ku e hende. Anto esei mi tin ku bisa ta nan ta poko, mi ta bolbe bisa, kisas mi ta zona straño, pero e meneer di komun, esta Luigi, ta bisa bo su konteksto. Ku bo ta eens kuné si òf no, e ta bisa bo esaki mi ta para p'e, esaki mi ta bai p'e, dikon mi ta hasié, dikon mi ta mi ta kere ku mi ta bai logr'é. Ku bo ta eens kuné si òf no, e ta bisa bo. E ta kla, e tin su plan, e tin su vishon. Rene Rosalia ta bisa bo su plan, su vishon, ami ke bai pa independensia, mi ta bai pa kiko mi ta bai. Mavis a bin awe, Mavis a bisa duidelijk, ami ta orguyoso ku nos tin nos outonomia, pero mi sa tambe ku nos tin ku kosnan di drecha. E landspakket ku nos a firma, e no ta dje malu ei, pero nos tin ku wak kon nos ta bai implement'é pa e por ta na fabor di e pais. Asina mi ta gusta, duidelijkheid. To ku e hende ei nos tin algu pa nos por traha kuné i riba dje. Esei nos tin mester, Kòrsou. Sigur, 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 sigur. Un, uh, a mi yama Mavis hopi danki, hopi danki mes, hopi bon kontenido. Um, mi ta kere reakshonnan tambe por a mira den esaki ku sumamente positivo. I nos ta kere hasi esaki pa nos hendenan. Nos ta kere hasi esaki pa nos hendenan, kere duna nos hendenan e lokual ku nan ke. Esaki ta otro lider polítiko mas nobo ku a yega serka nos. Um, un lider polítiko nobo, e kandidat di partidonan ku ta lantando awor aki, nos plataforma ta abrí, nos por kombersá un bia kompletamente gratis asina aki pa nos por duna nos hendenan e informashon nesesario. Um, mi tin ku bisa Mi tin ku bisa ku mañan ku Dios ke, nos ta bai tin nos hendenan di komun, nos ta bai tin mañan Isabira Beslik i tambe e e e yama su beinam, mi olbida su nòmber mes. Señora Harms, Titi, mi a olbida su nòmber, su nòmber dilanti aun. Nan dos lo ta e mañan ku Dios ke huntu ku nos. Anto tambe nos tin ku kòrda bo, manera mi a bisa bo ratu, ku djabièrnè próksimo nos ta bai tin un programa nobo presentá pa Nasha i tambe Dairon Wisken, Nasha Desbarida i Dairon Wisken. Nasha di Kòrsou Solidario Duradero, Dairon Wisken ta e kabayero militar, un di nan ku mi a yega entrevistá den pasado riba nos plataforma, un hòmber ku a wòrdu rekonosé pa Willem Alexander. Nan dos lo kondusí e programa aki ku lo bai hiba e e título Shelter Domestic Violence, Building Hope, Change Lives. Esei lo bai tin djabièrnè próksimo nuebe or djanochi na Hulanda, esta kuator djatardi na Kòrsou. Esaki ta mustra bo un bes mas ku nos ta keda krese nos plataforma, nos ta keda duna un i tur E lokual ku nos ta kere ku ta bon pa nos hendenan, nos komunidat sa. Awor nan, mirando ku nos ta traha asina duru, mirando ku nos ta duna asina hopi publisidat, asina hopi kontenido ku bosnan haña, nos ke bolbe pidi bosnan, mi ta pone e link awor aki den den e komentarionan, nos crowdfunding ta koriendo, kooperá ku nos, duna bo tambe danki na esnan ku ya a duna kaba, anto gustosamente nos ta kontento ku abo tambe ta bai kooperá ku nos próksimamente. Duna loke bo por, duna loke bo por, duna lokual ku tin pa duna. pasobra nos lo apresiá sigur, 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 sigur. Um, ke men di nos ta warda riba abo su koperashon i na mes momento nos tin ku yama danki na esnan ku ya a koperá kaba. Un saludo pa mi mama, um, dia mi usa palabra duna promé bia el a bisa mi no usa duna, pidi nan koperá. Kada bes mi usa palabra duna ora mi ta kòrda. Mi mama ta sigui nos tur dia, e ta vòlg e programanan aki tot di teen tot top, manera nan ta bisa na holandes. Anto Top bon tot kia teen, top tot top tot teen. teen, si, ami si. Mi hasi kos di mala mucha ki den nan, e promé ku ta app mi ta mi mama aya na Kòrsou. Ke men di, Shonan, mi ta bole pidi abo koperá ku nos e GoFundMe ta riba e komentarionan e nan bo por koperá ku nos sistema. Anto e e rason bo por ñe lesa e ta na hulandes skibí paso tin hopi hende hulandes tambe ta sigui nos moda ku nos por komprendé nos tur mesun idioma ei komo e bin ta un dje idiomanan den Reino Hulandes e ta. Anto bo por mira kiko ta nos meta pa ku e GoFundMe aki. Mi pensa kiko mas tin pa anunsiá Netty. Mi wak si mi ta mirando. Shona, djasabra prepara bosnan paso Javier so ta bai tin un kos hopi grandi riba entrevista ku. Djasabra ki ta bai Prepara tin bosnan. djasabra? Ki ta bai tin djasabra? Sorpresa! Ban spera, ban spera ku, ban spera ku e kristalisá pa nos por haña Strong Guy djasabra próksimo. Riba entrevista ku m'a pidi bo for di ayera koperá djabièrnè próksimo ku Sonella, ta ben diestres di ougùstùs, òf sorry, ougùstùs. Novèmber. Diestres di novèmber, djedoso di mèrdia na San Domingoweg 36 na Buena Vista, chicken wings ta solamente sinku florin, anto delivery ta tres florin. Te men koperá ku e hendenan na Kòrsou, bo mes sa awendia hopi hende ta purba hasi tur kos, ta pena kabes di bawa, ban duna un man, ban koperá ku nos hendenan. Nos ta wardando ainda riba riba konfirmashon di Peppy. Su hende ta sigui nos, dal Peppy un kòl. Bis'é nan a kere di tuma kontakto ku mi pa nos wak si nos ta haña, si nos por logra cross Djadumingo e programa awor. aki di djadumingo próksimo. Hopi hende ta pidi ku nan ke mira mas di Caril, pues lo ta sumamente interesante pa nos por haña Cross esaki tambe, anto nos ta pendiente pa dia 18 di november e di dos masterclass di Caril Montes ta nos riba pagina entrevista ku. Ke men di hopi kos interesante, hopi kos great, hopi kos na kaminda. Keda bo join nos tur dia, keda bo volg nos, anto asina bo ta bay haña tur e kosnan bon aki. M'a komprende aworate, ta mi les'e kinanan. Mañan Bertha ta bay bisa cu mayoria partido politico ta gewoon kita de tur pa pone medio. Ke men di Bertha tin un cos pa felo na cachete ey. Mi ta bay sinta warda wak kico Bertha tin cos di bisa mañan cu Dios ke. Ke men di Shonan, pa mi tabata un placer. Danki di a sigui nos. Netty, mi ta mira bo mañan. Nos tin cu reuni un rato mañan, mañan den dia na tarde, ne bon? Mi Mi tin ku wak. In ieder geval te mañan ku Dios ke nos siguidónan. Danki pa sigui nos un biaha mas. Mi ta hopi kontentu i agradesido ku boso a kompañá nos durante di e programa aki. Tur boso reakshonnan, bosan likesnan, bosan sharenan. Danki, danki, danki. I kòrda kontribuí ku nos manera bo por, segun bo forsa, via di e link ku Javier a pone den e programa aki, via di GoFundMe. I asina bo ta kontribuí ku asina nos por bira mas profeshonal i kumpra ekiponan ekipá pa asina nos por duna bo un programa mas profeshonal. Masha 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 danki i te mañan ku Dios ke. Chau chau.